gusemia gusekero kendi gyonsigo y'emirobiri yaitu y'Ensoko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose tulikiriri uko email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service itego tukasamaga hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uboroso w'umuguse. Ege n'Ensoko TV uboroso w'umuguse. Na chigo manjito muri atote banga kero ko igureli ogeri ase nyomba yago nigo kumanya ngacinga kichago cyo cyakaritiko cyakire ne chiga kibogo cyo cyakagwikira ni merobiri yaho yeritwe wanga kwariganya so muri Ensoko bwakire ase botambe toko semania tunyara tukumanyania nabayigo buna butamu manjito muri gere igani ko kwena ne kerengero kyago kyabage kuiweka nabayigeri ogiri yago yaba likoiweka buna butambe na utunyara so mtandao Facebook na bego YouTube tunyara tokosanga nabego chinga kichu manjito muri gere to tetikani cyala la salama so mutinyo December onye kwanyari ko gwikerania kirwata gitaso buguma bwao usebaro toraikirania usemano go chiko cha kabado no bwate chingake cyo kwene kyabuna umwakonde ko chiko cha 2026 nango cha kora century bene ngo kwaganye nabego ngo tebinga ne chinga kichino manjito muri ya chogotema litko ya Tuesday togotebanga butambe ne chinga kichindo kubuka kwanyara gotema iro nyara ko gwikerania ngeri ya gasubuguma buna butamire teranda ndemo nandingo kwaganya somoro biryo Ensoko bwakire Ancho muligerelia na nchenkoro ku Innocent Onyango litukorero ni lyati chikabere na namano mwancho muligeri togatebinga chinga kie chibono nchigendete gona gutioke Christmas ingangikere kurende mirobeli nero relio begete bosi otegetekorekane we matukayu ataraikani manyate bali asemechie menene niko bagendete bono na ko ligerilinga chigali chiri chikogenda kanga ichire na bali ase chinka niko bagendete na gotebanga uchuchu bolitu abukini abacho koro bagoja babugate rubaegwe igorende singa kiekamine ne yemeyega konye kubwate libaga chenga no yomino nande tulikweba na bali bona ese chinga kimine chibabugate obokong konye oranga lende no nabamu abasire semambia lero to kurangelio soe maiga ritonyara ko batukubwatira na koranga twanyara ko batokogendera busio na koranga nkikegendete korekana ase chinsemo nigo tubegeta maiso ase chinsemo agwitira sabaliki baita bostogendete gukumanya ali aroro na namona tonyara ko batugukogendera gukumanya nonya na ali arese ebinyoro byeito abwasole na bora toke no naye no bwate kende gionsi utagete gototebia na batoko kwali bagese mambia bono onyara ko bagosoka na gototebia ngekene kikegenderete tonyara ko batokoranga twa gweneire go twa gotebiringa ni chitalikirero mwancho muri gilisitaliki kianda mutinye 12 mwaka bw'ikirubere 2025 Diana batebala la salama Yemine tingo mwaka bono kai uminyokire uikirende chinga kichiria togatebanga ngangore koera Diana 2025 ngobere story iri kurugunga the past toche nande togende busio nande tuchaga kogendera busio torore bande bayiboiru rero na maine bande basirire na maina bange na bande bunatogo kwana bono iga nabarabu bali kirwe mirimo rero mbali ko gende Christmas fatebiguni numoko bera na bande nigo baendete ko process to live na umeranete numongwano liyo ito ase corridor anyorete ngana gendete ko bike bid anyoro muiboli yale tema agonte binga rero nkorra tuli rero wakerra tuli Njeninga netigo kerora tingo boetiaro kiringa matebinga ntutuliona kitambo gendo ngelikegani Wancho muligeri libu natuwa gotebiria se enjira yabono mambira bo kunyara kabago to bwatia so mtandao Facebook nigo kogenda galio onyara kabago to follow bune Ensoko TV ogenda sesemo ya YouTube na aronyara kabago subscribe na gotubwati bune Ensoko TV togenda go kinyo mubaro mubaregera twa yokiniri nigo gotwali bagabuna abagusi ko basobwamo na ekera twa bera sobwamo obwamo lende megano yaitenyara kaba
kegokina na ndanira mono eliogi linyare ko bali koigwewa nabo igekera lia nyare ko bali koigwewa mwancho muligereri tunyare ko batokomanyania ingi kegendete gokorekana ase binyoro bali balese chinse mugiri chia diaspora mubwate experience keino muro chabantu ngakibandete kuyarigania ase chinga kibune chiemeyega na mogo totebinga nkioro chibakoraga bugusine chinyumba bakoma ase chinga kichi mbagendete koleta mache chinyongo chia sibigwe anya bali bagotumika chinyongo nchiro kwebire bisima baro bakugucha kurwe bisima nande nyiwete ngakarakera ngale gusi one bitogomero biri binde bigotoka na macha makebi bibuga tibi yakamire bone chindo chenjire chimanyekanete buna seitali ndoro kweskimu dororo kurukwe getiono ngo chise mujiri ngora chia kero kalia konyoranga bona abantu go bale ase chindo chebabugete mambi batete bayabuche chigo ikachitali kicho muibo mwana yesa koiborwa kero montabe ke yanga yayengi yategerere buoye tukelio abantu bachake kuligerelinga ningi kili bagakora nimanyete abumbali barabegenwa ba okoiboru kwa Yesu Kristo nga nigitalike 25 na abandera barumbaligerete bateba ngomwako muyinga ngolo na gosuka gochaga iyo ikire 2026 nero ngangere igolende chinga kibune chiga maliga ni gari igoro agatanga top gear no embali bali Nairobi iga bagendete kuligerelinga nere liye linko iragusi nere liye linko tiga bali chinsemo chiri chi America chindege boniga chiana chiru chiachire nandu mwetu muchito bosongo lero gotwara chigaye agimugero ke dual twatebetenge kera gwasoira so muchi bosongo ne balendo muchengo beire igoro ogendie gari ngora tubasa kwaruka kurwe pale ye igoro ogende yinse ando nye turaye manya na bukurate ni gabangira bamatoke barabwo bakwanire ngabwa kire nande babekere biye soko bwa kire egera bakorokererie se pale nabuna twagatebirio mwancho muligereri nabo kogenda se nambeli ito studio 0788 666663 litonyara ko batokoligereri ngankikiria obwendete gokora ase chinsemecho onye kora asigetanda kio togotenga boka nyembono gwaikire nyumba ogendete kuyariganio korosi gosena karungoli meteno nyambale balinge butuko night shift boni igana lia bantu bacha korosara soko enda gosene chi company chiri gokora chiendi ya party nigo chibetetense boni ga bantu nigo bagendete gokora igende ikorokwa emechengo yo gokora mwaka batebendi ya parties nalichigendrete musane na mbolitinga era undieno bate birthday kama taitimbwati endi ya party nando inyorende Debora okay tutwalendi ya party gati mati ngora tangane gukwane gesungu mati watebenge kagwa chire sendi ya party etoke ngamwa ebintu binde bikoma chikororekana byarenge buna chi wine okonyora abantu bachakire gukwane gesungu akyo metako litekonde tinda fake friends tobwati party tobwati nyangi yani kene ngiyo bwata se omutinyo yangenda gusi ntimoke Debora ngusi yale Debora cheta tete yangenda nchenda timoka turamanyanga bachakire ku process oyigonye bachakire kogenda bona inje ya neberanga egerende ngende gusire kini ntuge nago tebire semambia bono mwancho muligereri ni gokonyara ko bagoswa sibono giki murumunte geito bwe soko bwa kiro kurunga award winning bia mono so mwako yegara tukoyenyora tukunyora na litwa chage tigeta seni geito ni ndutwarengeri yogiri tanga ni gosoka asembeo soko bwa kire na ndanda mukaba mugotubwate si tukanyara ko batogokina na koranga twanyara ko batogikristo ikeire paka tukanyoreke woga Jamhuri Awards na ande kidinu mwagete chikuru mwancho muligereri na bono igo mwaka go chikoera nigo togoteba ngambu ya mono sana so gutubika na mbeya meli estogendete na kogenda so bwamo nyara ko bago so ase engwana ya bono mambi Diana ntagetoligereri bali baso ira so mtandao se mambi ya bono nyara ko batetebi noro liyoyo elito nyara ko batokogenda busi Mwanjito muligeri yabu na butambi togo TV nga sumtanda ito Facebook noto live nensoko TV abega sense media ya YouTube we mambi yabono noto live nensoko TV na mukogenda naye gutuma ujumbe yago ase nambe yaitu ya studio tonyara tugusanga tonyara tukumanya ni mambi yabono kore netikana na ragati yabali batumira ujumbe cyabe no kumakoli yote bakura Musaraba Town represented where nere no kumakoli kuzaliwa by BOC Manata Church bana basike basawote bakurwa doa Katari weekend soko ime soko ne Modia na Demo na Innocent Onyango watching live asante sana mbarikiwa Dennis kukupaina raute bakurwa Tasha twaboke biyano torime soko TV
bwakire ene mobuna butambi mwanchito muligia tuwakira ngambia mono sana na inche yo mintu Innocent ka wakire ngambia mono no mutinyo itokane turasigita sinigi tugen Soko TV kolende gwatu sirire ndoche no na sense media Facebook mwabine mogoto sira ntugasene gukina sense media YouTube mwanchito muligia bayigo na TikTok ne mitandao yaito yonsi kana ndingwakire ngambia mono Soko chorita sinigi tugen Soko na bayigo mo video tugen Soko bwakire nonyere ndo mwanchito muligia twalinga bageni abana bayase town twanyoleteke wakiria lende bwen Soko bwakire bonga weteraye kona gusikaturu mwanchito muligia na leo tuwakira ngambia mono Christopher Tanera ote bakuru aborangi Kenyambi with my wife Lydia Kirbo abana Sheira Matiangi Moranga Mikae mama Mongina na tata Moranga pamoja hadi tamati. Have a good day na twalitukuligia na bigana kumochera gotebanga good morning and Soko Nyasaye unganchira na litukolinde from Isebania border koganirie staff togokora na barubwigasi Customs Kenya na Customs Tanzania asubuhi njema mambiengia na ligeriane Helen Mokeira asubuhi njema nekera ukwanira chinsemi cha Tanzania no heka ukwanire border litukolia lero nalibabwa to muchengero bwe National Day nero ye holiday nero so balia tatiga batebe tiguno mu waziri omonene bwense ya Tanzania kurunga mbeshe mbanyara kwa bago soka isiko kiro muntabere nyumbali yaye nse yokoranga bado liberera ndiroro asibone serikali boyigo nande kubwatekana no kuralioko yanyara kwa bago tebanga bali bago barabe bagwanchiruko genda chigasi bali bago kora essential services essential services nabali kibamangana abalendi abanyagitali na abantu bandi bali sechi sector chiri kibwate okogani kuligota kire sechinga kecho igo mwancho muligereri abwo mwamate na berego bwara chinga kichinde bintu ngo chabiri bikira batebanga ego ikira lyabetereri lyabayigo kinende chinse cyabanyane kiro muntu nabwatekia yakora namaene mwancho muligereri aigabu natogotebya se bali mwasoira sumurobeli indocho musoli bwesu abateba aka Dennis Kirandi agateba korwa chisemo cia Nakuru City Salams Club wikaga chuba seito watching live gaki musoli bwesu sunyi gwete kwera ne Nakuru na wateri deliane oiranete Nakuru abwekera abwekikia Nakuru City Salams Club ngochi chandoro kubana ntuko dobega dole petition dinga no takirora irana Nairobi barikiwa kukube pie na wateba ngurutasiale negatia bali banyaraka bagaswase mambia bona somuro bali bwen Soko bwakire na namono na rabatreme mumanyi biya mono ase okonyaraka bagotenga kwabokire biya mono asoko somuro bali patreme na ntebinga nabwate etuoniere gusiyata kirechiko ngan tubekese turagere nere inchengenda intutweke nabotoko letera magena eriginyanga obukiete buya komo hadi tamati from Nyamira County County of Possibilities akirege ntonge nyare kana se county ito ya Nyamira go mwancho muligereri asemambia bono togende togotebinga soso murobeli naboko nyara ko batotebinga yoberete elito nyara ko batogokwana naye senchire wekeranu Diana twatakalire turinde mambi twanyora mariogi y'abantu babere batatu akiri bono lende tenyari kan tolinga na limwe mu Diana tenda siringana limwamu ndochirorense aontebiga igakura siensemo chiamaseno nere obo kirebiyo mwanchito muligeria kole negi nkogenda siringana limwamu lieri tukolia lero buna butambe togotebanga etokoli chaki ali tuko manyanga litukolia lero nkitokonya toikirane siringana lero lyanyara ligo tokonya twachakiri tukoli ngana lituli mwamu kola sigeta sengi tukiyotebanga omusacha ganyeto musubati otabwatiri mocho linde lyonsi goika wikagote kaikaransite ekerogo omusacha ganyeto musubati otabwatiri mocho linde lyonsi wikagote kaikaransita sekerogo icho muligereri Diana kalegoteba nga musacha odebwensi omusire kerogo kalegoteba nga bono gaganyeto musubati otabwati kemoa otabwati mocho wikagote kaikaransite sekerogo semambi yabona bagotetebinki umurabaro yominete Diana kalegoteba igo bangusire birogo baikaransite siko inga mundu tabwati mamucho akiko muganya kabera abwikiro kabera kirogo igoragu kwa patire ogoteragu kabera kirogo igoragu ogotera mucho mugereri ororo mutienyi bw'Kinyangi adabakale bakora Kinyangi mutienyi oyo kitali kibona likigo kikire kikadi kirikire kiyange mesono kigendete gusonwa
abumbali barwetekero igoro bagachikora tebanga tiga toiro yo bwateke mo tochako bugimanera kinyo yo chiete go ikaraza gatebanga nyete oyo tabwati mochorinde hao Dayano tebirira bogo ko terabwe sekirugo Jotonga nyanda bwati mamochopi kuno nande msemo Italy amini murabaro Italy ora so abasacha boka muswati nero ikaransta tabwe sekirugo kuna so boisi ko gatebanga onganye to yo tabwati mamocho era manyenge kesera abuno akogotera digo ni mietiro na barai baitu onde bwensi karakari mambi yabono gwe hure Diana gale bateba rusie birugo so kaisiko muri rusie kirogo tawo ikaranza kuganyererete wachumuligereria ase linganeli mwamu na bagota tebi ase mambi yabono kwana ko rondo ikaranza kirogo ganyete korwa liyabo bokiama following yagoro machoge vini mbiya mona sogo asomurobeli se mambi yabono na bura twago tebi na bogonyara ko bagototomera ujumbe yagase na mbeli ito ya WhatsApp ya studio 0788666663 litonyara ko batoko genda sobwa mtate kwa ndo mutimo kumusini Diana tokwira na tonyara ko batoko soa asamaya na ukomanya naralia gendrete asekuru wa chingongo au katoko enda sumutu ngono nganchire nsome ujumbe ibere chioka na wanchire ngandoche musinto obiyogo pyose atebakurwa kisi town ensoke bwatete inseri tukoligia gochia sabarigereria bonsi oika abantu bane kurwe wodi ya Magenche wodi bo Machoge burabu noere no moralia pius no muliki muliki nere agyo mwana mindombi yole atuka mange sana twagachire twachikorara linero mupira asigete o African Cup of Nations nande achire ngangere gochicha ochakira mutinyo yo 12 chitimu ngosoka chire isiko nande pius abantu bamageje tubanchire obayamayiga semambi yabona nande mbiyamo soko enda kuligiria soko ti Mwalimu Charles Lwanga nera uteba from Nyamira County Kinyarere basement no na muna mongino Jacqueline Kwamboka ateba no alimi yomorobirio Gladys Kerbo Sylvia Morala bikwamboka Weldon Nyauri Rafael Misuko Jacqueline Kwamboka otebanga no alimi yomorobirio mbako ira asante sana umwe wa baba Kinami kurwa nyanguso umwe wa baba Kinami na mama watoto Faith Silvio Nyancha na bandi nkwira no manchito mugire nginyari ginkubasoma kuri ndasibona tuturenda somo tumoko makego tunyara tokwira na tunyara tugusanga naye ama yagendere tukwenekwa Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Merobere ito yogosemia na gukumanya yago korekana kira rituko nabariki baitu beandrete chinga ki chance asengencho yao eariganie asobo tengari botari no mubwekano. Tokuligereria lingana ligoteba Ensoko ya Masisinia na Pastor Nixon Matara. Cast tie pardons upon who? The Lord. Ekere toko mosemerinya sai ekatonie chinchera chobo nyasaye nokonyora kulenga kia abantu ba nyasaye okonene njena wenet uno ikarasta ngwa wenet akipi oyesa atakuwa Kira rituko Jumamosi chinsa isano na mwichamo baso gweka chinsa isano na ibere ichamo baso
paka oje great controversy ye esegi yenene bakase chingoko ekabase chiombe ekaba bakase ese yasi duwe nyarole kumetinga wa ime Yensoko TV oje gusaba ko bolinga gusaba ko ligwa saba ditwa chikoro murwire bara mbyangwa chokanie onye kubwatari iborio obosemia gusekero kende gyonsigoro y'emiroberi yaitu Yensoko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose tulikiriri uko rya email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu na limo asumucyo munene o Nairobi. Ensoko TV uburuso w'umuguse obulimira bw'esiro y'obunda bwense kurende tali nchero ndio sura krobolemi obiyoke enyoreri bagaria bene kwaegwa megerio chisemi nobosemia igoro y'obulimi bwekerero nechikolinga asobolemi bochete skuru nobotigi bokumerwa mate tebone ng'ombe bune yengiya gaja konyana eyisimegete ntera ngetia maraba ekonete ikonya gukina yo kamara bakonya kuyira nganya kwama buya beka chibuti imokyo bokombe to semogondo bweli nebisumwime na pathway machine Kristo kuri Jumaine chinsa ni bere cyamuragoba weka chinsa isato asomoro bere oberemi nobotugi ekero turesemia mange kuri asaberemi chini gongoro ka petrol machine asomoro bere boberemi nobotugi ime Yensoko TV oboroso bw'umuguse Eye Yensoko TV oboroso bw'umuguse manjito moligeria nentune ne to swasa maya botambe to tibene go to chaka rwase county to ya Kisini county nyamira tonya to kumanyali agendeta kwene kiwa kurwa chi county chibere reno manjito moligeria to chaka bene kurwase county ya Kisii na baigo magega yomo rikyo ito wiki forenge gutalira sensemo egotoka nyangiki sub county ya Samete nsemo yebunge ya Bubasi nigo abetaka kwariganyo roboti ase kibicha cyabete kigotumwa se mitandao chikoro ky'abasaye bagukura bagutagura kinyomba ibere cyekanisa ekyanenege kole kyalentete o chibura buru kwene kiwasi chinsemecho kolende manjito mulgeria egati yabali bakwenda sekanisa yo nigo batebire buna oboli mubwe kanisa nigo bwabete bokogorwa nabashiriki be kanisa yo kolende nigo bono chibura buru kigendete kwene kiwa asabasabire serikali ye county weswania iribanyale bagusansura omuchando yo manjito mulgeria tonyoro roboti rwabetero kwariganirwa na Wycliffe Barenge nigo yachakirete ase mitandao rocha no na matobali obekirega igochiro tentre minto goito atabwatira itende yonti gaki ono roche aracha ko torwanere kwagacha na into tochake kwagacha 20 tokwagacha feito abo asomusayo yiga arakanete gwake gatuli na bande gukura orakege no monto siri bogima bwaye omomuro yiga nigo akwegukana kagoteba amang'ana aya chinyomba ibere egati yabo ekanisa yaro isirie na mabati ne chibito yibone yamanyakanire buna nyageki PAG egotoka ase ward ya Wasichache e sub county ya Sameta igochi atagoretwe ase ogosaganwa ne mioro
Omong'ina oyo iga nigo abwata abana batano na nigo akwerera buna enka yaye nigo ekounererigwa oboremo bwabo na ekanisa iyo ya PAG. Mugakona akorokwa Robert ogega ogetoto bombwata abana batano bwata abaisike babere amura batatu bono ogaiga sente nini gere bwone gaiga igekare abantu bakite bakombo y'umugakone asayega bakabeka ekanisa muna makondisi basabe irororo makondisi agacha kaera abantu bagacha bakaera kuruororo kuri kanisa iyi bakagenda ondo narororo okorokunga Robert umwoma yananga agacha gata gotenga buri mubo no bwaye ekwera bona abantu ababe kanisa bachi ande nachinyese ko babeka nandi gango kore egasi yo kusubiri abantu nechianga gwete nyore besa nakonyera abantu bandi bona yegoro chogo chacha ko munje ko mugondo asibo mugondo ino yoy mugondo goro yona amuna mugakona achitaka sarika bakamugo sina bari ogo sina sore ona saregete umutai kunyara komanye geta okora Chinkwana cy'omong'ina oyo iga n'abana baye na chichiagera twabaligia apatanire b'ekanisa iyi ya PAG oriko ligyo bwene igoro yendemere iyo nande ncheraki banyatiko bakoyenyora. Igonde station pastor ya PAG Nyagiki Church Assembly aberere begase emyaka ebere mangana nare abayobore mu twategererwa gocha kero bayekirete muisonde igitari kinyara misi go bachite bagatagore kanisa oika Jumapili tinabwata sengo sazimera ongoro kwa Robert Umwoma Nyananga nigonde umudikon gose semasi we kanisa ya jita mwaka 99 na tukagura saa mwaka 2000 tuaberire gaigange miaka 25 kuchikuligere bono miaka 26 bono omukungu oyo tamete kurwesa omugaka oyo manyeno bolimo omukungu oyo lengo mona akagenda agacha gasokorwa ao nero chite muisonde agacha gutagura kanisa ng'a nkwaye asara yabeire ntwe tutagete bono komanyanga inki gekogera rende omukungu oyere kanyomire nande kama etengu mugako eno ara otabiri numubara kale nki akobera umubara kana mugaka nyenoro so nabo tukumetinga kinyumba yo manene konyara gufamiwa nande nyumba nero tugusaba Nyasaye iria nyare gotokonya onye twaretira matobo ligiga mange sana elitunyare ko batukwagache nyumba ya Nyasaye lakini abantu abo no banja tugutete kuchipara bagateba ng'ebine bintu busa omone bwendemere iga nigakoro ku omugaka Robert Ogega oyoro monyene bwoboremo obwo naende omusacha bw'omong'ina oyo iga nero oneti oboremo obwo iga gochia ekanisa na nigakwerera buno omong'ina oyo nigo amotemete omwaka bweribwa yemo chimiaka 993 maega yaye kobutwa emeremo chinshaga unachira oyo omonyene chinshaga eng'oneti ekanisa eng'oneti mbabwateni yane onditayo bwateni agwa banyana wono so yalwerete Mombasa salenge getenia aseka geteni tamajeti mamincha yechinkwana cy'omong'ina buno omugaka oyo iga nigarwarete kebongo mugaka oyo nigo akana chinkwana echo nagotebere ng'a nigare buya nje ndojenga nyalenga tia miaka 3 gosenene timajeti aonde moya oye ndindwate kana bigu chingoli nje oyo gonya gukwana iguru ya akini biyande botambe ase megano yechindemero abantu baireri bagali okugayana amangana yechindemero ase benyoro ao n'abachifu b'echinseme ekyo twanyara gokwana n'omuchifu wenseme eyo uyo nyara kabaka goteba buna eretamanya tikende gyonsi igoro yogotagurwa gwekanisa eyo nonyo gayanete amangana yendemere eyo Tima tuwese kanisa ya Pomolewe ne Rusande. Nikapeana barua kanisa ya Pomolewe, umeona hiyo barua? Mwenye alipomoa kanisa alipomolewa kanisa anachua nani alipomoa. Bono nigo kungusana na kore egatie kanisa iyo. Iyo yasabira serikali gwesoya elyo banyoro bwene bwabo bagandere nemerobelo yoko yagache kanisa iyo. Nenke yo nige goteba buna nigigane tendemere yo elinde abana banyora saba komenya. So ige tokobolinga serikali nyare gotokonye nyumba ya Nyasaye nyare gusikwa ase nginche serikali amone nyumba ya Nyasaye negentekemo serikali gotokonye nande turwanirire ekanisa nyoro bwene bwaye
aseng'encho oboremo bonje agorete naende gakane chibesa chionsi pi korwa mwaka 2000 goikera boniga karisa tebwati deni yomanya no oboremo muna koreng'ana akwanire Sasa kumwa gose 200 mpaka 500 amatenga bana to oboremo ono pamuliro oboremo bweri kali mwana kwaka gwoka mwana burochi kali mwana kwaka katika saiga ine ningo kwegena asaba iga bonsi nigetigarita ase serikali gwesoya elio bwene bumanyakane no boronge gokorekana nguripoteria Nsoko TV kuruga igase nsema nyagiki nsema ya bunge ya Babasi county ya Kisii ireteriane Wycliffe Anchumuligiri uino mulikito Wycliffe orenge kuruchi nsema cha metengero sachire kororege korwe kyo goichani ni chinsemo ibere gwa chigure buna chigokwana ana mono twegenete nga asobwa ngongo nyara kabale bakonyora ukoganya nokuya likiro montanyore kilikirege kurukobwa ene bwa etokogenda busio yamateye mukuru asekenyoroge kurukunyansancha omoncho muligeri nigere birero maega y'omwana obo w'emyaka 13 konyara kabaga gocherunjira nabantu batamanyekane na komoita na asegento kili omoncho muligeri one mambia bono kale kumanyigunga musbatio USL umwana uyu munyaruka aselieta mwana uyu nigaro ibuga tisa nande buno mwanchu muligeri na mayobere ngomanyigwa nigo egotebekananga mwana uyu nigaite tu asechinjira chitamanyika tetonyora roboti uru na Debora Kirubo asobwagale. Tuko na machozi, tuko na huzuni kwa sababu hiki kitendo sisi hatujawahi kikiona hapa kwetu. Omwana Purity Atisia bwe myaka 13 korwa sekenyoro kya Nyanza chanya libali chache nigati bongetwe n'abantu batamanyiri nabo igokongentwa. This is a very sad moment that we've lost our dear sister, and this is the first ugly incident that has happened in this particular location. Korengana na Bible nigo batebire buna omwana Purity nigo barenge korisia chombe na mwisiko mwabo akabaga kuigwerango chinza kienda kya marago bachitarikinye chomotsenyu 12 akagenda koligia mache yokonywa kolende tachi koirana. Hiyo siku yenye alienda walienda na sister yake kwenda huko. Sasa walikuwa wanalisha ng'ombe tu huko barabarani tu. Sasa kutoka hapo sasa akaambia sister yake wacha niteremke hivi niende ukunywa maji alafu nirudi. Sasa vile sister yake alimwambia amngojee tu wamalize kulisha ng'ombe ndio warudi nyumbani wote. Sasa akamwambia wacha niende nikunywe ndio nirudi haraka alafu tuanze kulisha tu ng'ombe. Sasa kutoka hapo hakufika nyumbani kwa hapa kukunywa maji. Nelson Atisia oyore tato mwa Purity Atisia nigo bachagete komoligi omwana oyo bagachia komonyora chinsa 3 nusu chabotko gakweta somogondo bwe chibando. Mtoto wangu ndiye alikuja akafanyia kitendo na sasa amekufa yuko sasa. Tangu saa hiyo huyu mtoto sasa ilikuwa kitu kama saa 9 hivi saa 10 huyu mtoto alipotea kutoka hapo. Sasa tukamkuta tu jioni hivi alikuwa ameaga tayari amekufa. Bono nigo basabira abanyanyimbo kubakonya asogo korobotuki ilyo kumanya abantu abo bakorete gakorekyo na kubabeka byara. Ni kuhimiza ya kwamba yule yoyote ako na habari kuhusu kisa na ya jambo kama hili aweze kutuelezea. Ikiwa ataogopa kidogo atakuja kwa ofisi ama hasa tutamuelekeza mahali kwa yale mashirika ambayo yanastahili ili kufanya uchunguzi zaidi. Naambia sasa serikali mfuatilie hiyo tujue ni huyu mtoto wangu alikufa namna gani. Na wewe mama mwenye unalea mtoto ambaye ni muuaji, uwe tayari uweze kututolea huyo muuaji ili ikue ni kitendo cha kwanza tena kikue cha mwisho. In Jesus name. Debora Kirubo, Nsoko TV. Manjito muligeria tugutukana na roboti uruon na gusika mutwe nigo mubunge bw'ibunge nyaribari chacheza irichanda abetega gutwara usiga kuharigania geikaro n'abamenyi b'ekinseme ekyo asabetega kwerera igatia magendera abiriga gukora kurwa aswabisi kingakiboiga abetega kurira buno muraibense ya Kenya nachigoikerana na kwenekia magendera kinseme ekyo kingakiboiga morai gusomo omubunge bw'ekinsemo cha South Mugirango Silvana Sosoro nera beteka gukwanira igoro yetaro yo muraibense ya Kenya nabegoka kuboria abananchi kuroro sorongoro gusi
kogendera kumusira umuraibensi ya Kenya iri anyarega kubakirania amagenderero. Litkuria rero nigo mubunge bwebunge nyaribari chacho moskeza irijanda ariga nige karo na amenyikuru se wodi ya barachi mebunge yo asugo kwandre merobere ya magendero ayo abereka gwikirania imebunge yo kesa swabisi. Mimi niko na furaha sana kuja siku ya leo. Haswa leo nimefika hapa kwa sababu nilikuwa nataka nikae chini na watu wangu wa Bobaracho tuweze kusema. Okwani meyomoganyo yomo imeyebunge yo nyaribari chache nigo moskeza irijanda ayenekire mnobo kurme bwarenga service yebunge yo chinga kya sweta bisi asikire borai bwarenga ro nigo bwatumigete chibesa chama nanchi bobe ogorende magendero tayo banyako bagwikirania. Kutoka nimeingia hapa bunge kwa hiyo ofisi ya bunge nimejaribu kunyorosha barabara. Wakati niliingia nilipata mambo imeharibika. Watu walikuwa wamesafisha kila kitu ambayo ilikuwa hapo. Wewe unaweza kuimagine ati wanaweka project. Unasikia Kiogoro Police Post imewekewa milioni 15 18. Lakini pesa ilitolewa yote, hakuna project. Kiombo Police Station the same thing. Kila mahali huko KMTC milioni karibu 20 na hakuna kitu yote kufanyika. Hata basi ilinunuliwa na pesa ya Nyaribari Church. Na hiyo kesi tunaendelea kufuata na watu wa DCI. Basi ilinunuliwa kwa shule na pesa ya Nyaribari Church, lakini hiyo basi haionekani. Chinga kichicho nigo janda abainekire bamenya buniniga hagendera tokorosi chipara. Echo chinyinge cyabo kitaringe gwete kasa matukamagaga asate bina nigo marayibwenso Moskwiri Mruto araje gokoretaro yae umutinyu mutangani mwako gocha ire kuige kemerobere ya magendero ahime bunge yo. Juzi nilienda kuongea na Rais William Ruto. Nikaongea na yeye nikamwambia, Mheshimiwa Rais, wewe ulikuja Kisii tukakubaliana na wewe, ukaniombea kura, wananchi wakakubali kunipatia kura. Sasa imefika wakati lazima tuseme yale ambayo tunataka kusema, ambaye ni ya maendeleo. Rais alipiga simu kwa waziri na wa barabara, nikaitwa mkutano, tukakaa chini. Na nataka niwatangazie, na mimi leo maneno nasema si mambo ya siasa, ni yale mambo ambaye yako wazi. Tumeelewana? Nyingine ya lami ambaye serikali imepeana kandarasi ya shilingi bilioni 2.6 bilioni. Nilisema tuanzie huko Birongo. Tumeelewana? Kuelekea mpaka Chirichiro, kuelekea mpaka Riamukobe, mpaka Irondi, iende mpaka Nyaturagu. Hiyo barabara pia iko kwa budget. Huyo contractor ataanza pande hii na pande hii. Lakini nilisema mahali rais wetu Mheshimiwa William Ruto atakuja kuzindua hapa Kegati, mahali barabara sasa itaanziwa na Rais William Ruto. Tumeongea na yeye, tumekubaliana rais atakuwa hapa, nikiwatangazia mwisho wa mwezi wa Januari, wiki ya kwanza ya Februari, rais atakuwa hapa kwa wiki moja kwa kupanga miradi ambazo tumekubaliana za Nyaribari Chache na za kaunti za Kisii. Boigo egati yabari bande banyako bawikirana somego yo ngamono mochumbe bwebunge ya South Magrango Moske Silvana Susoro na boigo Alpha Miruka kurase bunge ya Machoge Chache abaso bwamo baborera bananchi meyoro gongorwa gusi kugendera kuboti serikali rabisi edego ikiraniriwa emerobero ya magendero obunebesa kubinde. Aba siasa ni interest no nyembono yambatende chikura chiobo president etikwamugwa ekare atigere mitigi tatu tumagwa katikula nali alliance yekoba uyocharuka uyocha muina abana bamito karakari rosi ekiro kuranyora bono iga mtu nakito ko kwatro mugwano naenda etokaga na aiga asitoro into tusimekire ya tusimekire ina kuita pa inje waenda ndo kukurangiria bagujira ligendai lakini ngokwamwa naye sasa let me ask you kama hapa Kisii Ruto amefanya mambo mingi sana. Tuko na cancer center inaendelea. Moja imeanza, zingine zinakuja. Kuna mabarabara zinaendelea. Kati wana babonie emogo tika kwa zaidi na ndipo tuko chande kwa sipana.
Ripoteria Ensoko TV kuraiga Omochobo Songo e county ya Kisii Nchempethuel Machin. Ulikito Pethuel Machin orobotiuru kintu Diana na igure no mubunge wa South Mugirango wateba korali ikiubu atabona iga. Korali ikiubu atabona. Se tulitali tosimekire. Iko otebire ndubura igwese nigo bogotegorwe keremeti nyatigaire 3. Negatiye bintu biritona kubwatia semambia bono tororenga ninki kegendete kurwa sechisemecho tokogenda busiekyo mbege gokora obutatigie kurunga Poltrak nigo bono Kenya rekoba yekomubeko mugabana bwe county ya Kisii Simbarati koba aseli bagalitangani sibarua nerete no mugabana bwe county ya Kakamega Fernandez Baraza naboigo nigo batebire nigo bari kurigereria chinsemocho obwagachi bw'ikibara naboigo chiskuru naboigo sector iliyo bochenu Elio konyara koba bakoranga ngakiba konyara koba bakonyora ibirengereri bya abana inchi kurwa chi county wetani abantu chirbu 13 144 nigo barwite ibirengereri byabo kubwatekana no botatiobu na nemo no bwirirete kobeka omugabana bwe county ya Kisii Paul Simbarati koba ase libagalia nambe mu mwacho muligereri tata tonyora roboti na Julia Obuba kolende na ande ngote binga chigika chinsa ibere kokwa na tole ya mase yemo na olio ko tenerete merobelio ya ekiombe kia Poltrak atotebinga ngikirite ose ngakiba ko robotatibu abo bakabagaikira bakanyoranga mugabana bwe county ya Kisii nero leselibaga ya nambeya ekiombe kego korobotati gia Poltrak Africa nigo kia batikiro robotiro erwa bene uroko merekero bokoreri bwa bagavana amo na baseneta asomwa ko gwechiribubere emeronge 25 and it looked at on-source revenue growth, also audit compliance, procurement, integrity, and also addressing the pending bills. The third pillar was looking on governance and leadership. It weighted 25%, particularly public participation. Was it something that was employed by the county governments? Staff welfare of the staff within the county governments, and also the political stability. How are they addressing this? Because as I've alluded to, Omugavana Simbarati na Fernandez Baraza omugavana Kakamega nigo babata ina sena mbeyemo ayakubatikana na Poltrak Africa. Ekiombe ekyo nigo gyasangirete birengerero kurasa abana inchi chiribu 13 emyeyeme 44 asibare komurekera amagendera asitawuni esekta obachenu obwagachi bw'ekipara esekta y'ekisemi amono merobero yo gusangiririe bango. Now this comprehensive report done by Poltrak Africa between the 1st of November to the 1st of December looks at delivering an integrated performance assessment by focusing on public opinion data as well as a nationwide survey. Particularly 13,144 respondents were involved in this study. Julia Obuba, Ensoko TV. Manjito muligeria tugotikana na robotiro nigo muteni bobo mobwe chikansa cha Nyamira aburirie abarayikurwa chiseme chiwangake aba MCA kwene kiabonango tigabali segichyo komurwani omugavana bwe county yo nago chamo eribanyale bakolento mulembe nabagoko baikirania abana inchi amagendero manjito muligeria turategerega tichinkwana chomo Randi Agwata Anchono mo Bishop Charles Agwata Bondiga Kurwa Seconds ya Obedience Pentecostal Church of God Riverstone Kenya abisheito gerega kebirigo asaya time rero watu abwato mukutano bwa basta kiagera gochengera tole myaka meronge enene kurtwaga chagete mirimo yensai gochengera mangana mayensa korera segati yitu asebintu twaba tukunyurira birebinene na soko ranga account yitaiga stole mono ne county ya Nyamira twanchite una na indeli kire na account of prosperity possibility twaranga ne account kange bwana to bengiya twara lingana lingencho togo chengera singa kiye no morembe twara kara ekina ki agenda impeachment ya agenda somo chu Nairobi Senate na inde kairana twa boria ba MCA baitu twabori umugabana twaboria oyo mintu mo senator abachumbe bonsi bako Nyamira na bonsi bali bause kaina samangana
twabone nga motari gwancha mutigese tutwara marembe abana inchi banyamira maene kento nkeri batagete kenene buno marembe aya akoreka sese ne tiaikire gokoreka abama yagose abama be lakini akorekire senete ku yaroche nga yanyarekanire nga gente kenkabe tia senjirere ndonge na ndeba kakira ni asemore na ababungo saba MCA otware gusaba mugitige na abantu banyamira mubaho marembe amagendera abe chipara chiremwe ebintu biri bitakeire abantu banyora amangana ya mache abantu banyora amangana ya mariogo egera abantu batware ibintu bagokora nonyine chigasi nchitakiri koroswa nyamira abana baita abake bachandegete banyare konyora nabona ntwarigerere twaro buna abantu abake bachandegete buna bakunywa maru buna babeira abarebi bakirinchira twaburi bakaba kwirende baita bagambi kakikomuranche diba mugutiga maru aita abantu abana babake mutagwancha muya Achubuligeli tukurwa se county ya Nyamira nigo tokogenda guika sense ya Tanzania goitira se kiumbe gekwegerera bwene bwe mwanya bantu kurwa sense ya Kenya kimanyekanite na Human Rights Commission giasokiri na bono igakugikurwa okogikeligo chia sense ya Tanzania kubwatekana no murai wense yu Samia Suluhu koralilia abamenye bense ya Tanzania utayesoke isiko guchengira lituko lya lero mwancho muligeli kubwatekana kilibaga tebanga ni ya serikali yuegendrete kobuna obwene bwa Tanzania. Viva Africa, viva Africa, viva, viva, viva Africa. Gukwana kurwa ase amagacho amanene ye kyombekyo nabarai be kyombekyo kya Human Rights Commission asebono barro kubule gucha saba Kenya boigo aba Africa wesokya abu ankyo na gokoro korobekana eriko gikeria enganeyo asebatebire nigo baguche korobekana gwika ase chiobisi chiobo balozi bwense ya Tanzania aiga asomo cho Nairobi. She has gone one step further and announced the cancellation of Independence Day celebrations on December 9, 2025 to prevent citizens from assembling. And one would have thought if she had legitimately won the election by 98%, she would not cancel independence celebrations because the citizens would like to attend. Reports from communities, religious leaders, health workers, and rights defenders describe a state unleashed against its own people. Behind the facade of a poorly run election, Suluhu's regime has overthrown the constitution, weaponized state institutions to crush democratic demand, and engineered family rule. Nigo abaraya bo baruro kubure gucha somora ibwense ya Tanzania wetikia emeremo asekeri batebire buna osinyirwe nemeremo asebaigo bamomochirie aso gutumia ebitengo byoborendi bobe eri kubonereria abanainchi bense yo. Arbitrary arrests, immediate resignation and departure from office of Samia Suluhu Hassan to pave way for a transitional administration that works to restore citizen voice. We demand the release of all detainees, dropping of politically motivated charges, and guarantee of access to legal representation. We demand disbanding of all illegal security formations, including militia-style groups operating under the coded names, and expansion of foreign machineries deployed in the crackdown. We also demand immediate resignation and prosecution of police, the intelligence and military officials whose actions have resulted in the death, injury, and violation of rights of the thousands of Tanzanians. We demand guarantees that the security services must act with restraint and within the law in protecting the fundamental rights and freedoms of citizens. If Samia was able to garner 98% of the votes of Tanzanians, then definitely she would not cancel independence celebrations.
And that actually is a testament to the fact that she knows she's not legitimate and she's just hanging in there. Onye nabo baruro kuburia guchia ase serikali yenseyo gutiga kunereria abamenyi bororo kubaocherera nabo igo kuba obosibore bwabo. Suluhu ameenda kinyume cha katiba. Pamoja na kwamba anadai kwamba amekuwa na ushindi mkubwa, lakini hatukuwa na sherehe yote ambaye watu walijitokeza kumsherekea. Ikiwa umeshinda na 98%, inatakana wananchi watoke kwa shangwe na kuonesha kwamba umeshinda. Security forces alongside foreign mercenaries reportedly operating from Uganda and Mozambique have been implicated in crushing protests and erasing evidence of abuses. Suluhu's recent statements openly encourage the security services to eliminate protesters, reinforce the chilling reality that what is in play in Tanzania is not chaos but policy. Moja ni kusisitishwa mara moja kwa aina zote za vurugu, ukandamizaji na ukamataji wa kiolela. Goripoteria Ensoko TV irietariane Linet Nyambane. Manjito murigeria tugotigana na roboti rukura somusa kito Linet Nyambane nigo MCA we ward ya Ibeno Mosque Steve Arika achakirie omoroberio yo kwenekia buna gochia kiari kimenano yenkoyo me ward yo chingaki chiomotimuko yo motambe asaba boli bali baguchia ko kutoka gose baguchiko bwaterani gwa senko yeyo kubekomoki nabigabo bolire abarayikorwa sorogongo rukwenekia buna gosira bali ebiegwa. Twarengene kamati etenete umupira ase ward ya Ibeno yekogera Disembe yigo mushimi ito zaidi janda na bigeteke kombe gekoera chitariki 12 mutenyo yoyoiga nande bakaboria nga kuru 12 bakatale moja abana baitumbare banje tumupira gochiasa bakataka banyole nande gekombe gekubarusi kuru tare 12 mpaka tale moja egere banyekonyora siba gukorera masoesi kyanto tekorosia etimu eyamo gusebere icha kurwa Ibeno igo no kubwaterana naba mugwako mupira tutware discipline egere tukini chitaranta chiritubwate Ibeno yeito yakogera undi bwase nonyino yomete ko pepeto mupira none umate ko bwige churi none umate ko iririata competition inero asogo kini chitalent cheito na indi na mangana ya maminyoka airanire maega se wodi yeito torolenga na kitoko bwaterana nabaiga abanyene babwate talent tigasieto na gosigasia no mugambi no koranga ukinia talent ichiga tubwate ase wodi ali danguru kupita umute machemani we kombe kio mheshimiwa Honorable Steve Arika Super Cup na indi buna kwanire twese tuanjira nira aya akorire wodi yegendere na ine twamenye omulemi no gendere kera bana baito bara kumupirumia ayonsi twanyabikira sare na ina amanyire kufaurure ase nchori nto chingoli nchibo chinyongo nchibo chigumi nchibo kominyoka lakini amanyire imerobeli yonsi na ebe miororo. Steve Pico Datemo ya coordinator ya kombekia mheshimiwa Steve Arika Super Cup igego chaka gwanzirire kyange 15 chimotienyi oyo mheshimiwa korere gasingi asenge njo aranga ekere kombe mheshimiwa chana gekoera abana mbakasa bagusa bamwire kobege kombe gitebereria abana mpaka twakolire tomwire nembia mana se gasingi ya na ndunya bateba nga tigatumubwatisie elindagerere kobeka asubitaranda chi abana baitumu. Manjito murigeria negatiari tunyara tugusanga naye amaya chense chichabono mambi tunyare toko ya sanga century ya bene kole na mangalenge nigo tunyare toko ya chuta tunagukumanya manjito murigeria nechinga kichina na tukwenda tukwaliganirie aliari asiga seti tunyare tugukumanya buna butambe manjito murigeria teranda na demo morobene soko bwakire tugende tugusanga naye chengoro kwa mwancho murigeria Italiane Innocent Onyango nigo tukubwatera noyo minto Diana sumurubiri we soko bwakire tugende mutimuko tukoirana taswase chigazeti.
n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi ebagoteba ng'ogoseka omwelio nero goseka buya maiga yokonyora mang'ana mange korwa segete seni kia usigete gia Ensoko TV bonigo yaikirenga kingo koreta ng'anya sae nigo ndakoretero omorobiri korkunga amegerio yebeberia omorobiri nigo ndaorete amo n'abasomba banyasae abwastura ko batukwegera ringana asobwagare nantaria yoka nonyora matera noena masabo noborori ntunyare koba tukurwa ayankira lituko lye sabato lya bande bagotebanga Jumamos abande batebanga Saturday chinsa 12 chamambia ugweka chinsa ibere tomocha gekora nchomulisyo ngaga n'abasomba banyasaye ntokoletere umurubiri lesson seseni Rumba music. Ase miziki yabagaka eli abantu bakonga kongire chinengo chacha kiri kuchoga ya rumba naboigo ntukwiba basai aba bakurwa jijenzi emisiki ekogenda bwange bwate chia talaku Le général Dangote anaweka oye mose kunambi Ricardo Momo oye mama Dangote netaliane Edwin Nyang'au Edwin mwana mbuka nzube ya bololo tumerane kila litukulia Jumamosi kati ya saa 10 wika ensa AM ine asama kia ya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakira lituko bwomogusi nigo bwale gosirwa nobolemi likomera liburga lisamora byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire libaga likiage asenka yomogusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi somoroberio wikiage kyomogusi nobe gokumerana na inche Frida Kerbo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomugusi korwa chingongo eliokumanya naki bakwenyorera engere yabo ya kera litko omocha Chigosori inegatibo bundi obwo bwanchire na gotono mono nsengima nabono nigo na yiramo barato asena gakoba kingo kwigekera emegano y'abanyangongo au kurebituna abyagusi abwo obachire nkuma ase Chigosori au egati abo chinchire cy'abamonyoko amone bisero obyenkoyo ego ikachingongo au chinse imeyo muruberio obwenda basi y'abanyangongo emegane yonse nigo ra enyore aiga imigeteseni kyao kyabene Ensoko TV oboroso obwo mogusi na inche Daniel Omwaga mnabotambe nigo bagontona Elieta Suarez chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goserwa konene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagarira Ensoko TV twachire gutorigesa ku kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwarero oboroso bw'omugusi bwoigekerwe omugusi bono ne chinchira chiago goikaransanse na kubeke TV yao kwene kingangwe somi oregekoro kyomugusi wetero muroberio bwigekoro gyeito hasi tokomera nabaga kabasamwerere naboigabange nabanyika Eligo kwanero kwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao yumugusi kera litsuko ria ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na mbe Ensoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye n'Ensoko TV oboroso bw'omugusi Yegoro yeito imeye Ensoko Ensoko Yegoro yeito imeye Ensoko
Ae soko kibengia ya jire ngumanga buna leo. Ae soko Mwanchumo ligareria bwen soko TV oboroso obomugusi Inche Clinton ndigia senjera ya bene ngokwarigania na gukumanya buna no chiko bagukomerana na inche asemesa ya mayakorwa ensoko litukoria Jumaine litukoria Alhamisi na bwego litukoria Jumamosi ensemo ne chinsa isatu chabotuko elio nchiko komanya mangana maya buna nyara kubaga kuateka kurwa se chinsemo au rogongorwa gusi county ya Kisii county ya Nyamira wikase county ya Nairobi na bwego chi county chonsi emirongene na isano na ibere Ensoko TV oboroso womagusi amangana maya bunabotambe inesiro oye amate nabono niwe ko kunyaretera bunatekire gochakira ime rugongo rwa Gusii igoikaiga ime yo mochi o Nairobi igatiye chingongo ao chinse kira litko oli ichuma ensaye moya maragoba amane kinsa isato o chiabotuko aiga ime yegeteseni kiao kya bene Ensoko TV oboroso womagusi Eye Ensoko TV oboroso womagusi. Ngere merobere ito yogosemia na gukumanya yago korekana kira rituko nabariki baitu be andrete chinga ki chance asengencho yao eariganie asobo tengali botari no mubwekano Tokuligereria lingana ligoteba Ensoko ya masisinia na Pastor Nixon Matara. Cast tie pardons upon who? The Lord. Ekere toko mosemeri Nyasaye ekatone chinchera chobo Nyasaye nokonyora kulenga kia bantu ba Nyasaye okonene njena wenet uno ikaransta ngwa wenet akipi oyesa ataku kira litukure Jumamosi chinsa isano na mwichiamu baso gweka chinsa isano na ibere ichiamu baso baka oje great controversy ye esegi yenene bakase chingoko ekabase chiombe ekaba bakase ese yasi duwenya role kumetinga uwa ime Ensoko TV oje gusaba kubolinga gusaba kuligwa saba ditwa chikoro murwire bara mbyangwa chokanie onye kubwatari iborio obosemia gusekero kende gyonsigoro yemeroberi yaitu Ensoko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose turikiriri ukorye email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatano na limo asumucho munene o Nairobi. Ensoko TV oboroso womugusi magega ya television ya Ensoko gwikasero yao kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete senambeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyuria ogukwa gose okubonchuria
bono na bokonyori bagari ya bene liyokuraria asegete senieke asoriguri liyakibusani turikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchoria 0788 666662. Obulimira bw'essiro y'obunda bwense kulende tali nchira ndio sira krobolemi obiyoke enyoreri bagari ya bene kwaegwa megerio chisemi nobosemia egerio obolemi bwekerero nechikolinga asobolemi bochete skuru nobotigi bokumerwa mache tebone ng'ombe bune yengiya gale konyana eyisimegete nterangetia maraba ekonete konya kukina yo kamaraba konya kuyone nganya kwa mabuya beka chibuti imokio bokombe to semogondo bweli nebisumwime na pathway machine kile sukuria jumaine chinsa ni bere chamuragoba weka chinsa isato asomoro bere oberemi nobotugi ekero ture semia mange kura saberemi chini gongoro kwa pathway machine asomoro bere boberemi nobotugi ime Yensoko TV oboroso bwomogusi. Eye Yensoko TV oboroso bwomogusi. Eye Yensoko TV oboroso bwomogusi. Tomo chago tengere merobere ito yogosemia na gukumanya yago korekana kira rituko nabariki baitu be andrete chinga ki chance asengencho yao eariganie asobo tengari botali no mubwekano. Eye Yensoko TV oboroso bwomogusi. Oncho muligereri chiabeire enseya moya bono mambine chitaikando chega 12 chetire na monongo kwaligania sema mbia bona nito so asense mo ichi gazeti lakini tutara so asechi gazeti tu amentire kirogo gaiga kirango bugaiga oncho muligereri no manyete ninki Diana bwakire bya innocent soko bwakire oli ngoso imate no arafu choe nsoko bwakire waikire bia litukulia ngakira lengi goro lile biyapi Diana tigango tebi tali mushana goseki abantu mbaleto seseniri korora gosukuru ebyo agwagete you will go far. Thank you. And you like abantu gete barasigete you will go far. Ayo gati chimbu echuno bwate tio. Diana inenjere ya moyo kwa yuli yake. Chweya I think yo mwako yo twa kurutua September. Tatwera ninya sambi ya mono litanga nitwanyole kewa twakinire twachagete kwagache nyombe itokorwa insali no bwatense musane nene kwa kolira so kubwagache kwike tasenieke lakini no bwatense menene sana kwa ngiyeirie asomurobeli bwa soko bwakire senyicho ngayigoro kwalenke no narenge lakini nabwada shughuli ya segete na atumetu tali bintu byana nare gukora Pastor Kuruma wa last time uga musabira mabira ugachoga ndeyo mwana ono mukorofi mwana nga mutomo muibuli rero nyigweto chakire gotebya umwalimu itotoka badere because body bege school Yensoko bwakire you will go far egera abakane etimu yeye tabuli wa mamocha
lakini mko report no ne vituo bieretio bigotangaza nga mondo naro sirete umwibori ni gaika Nairobi agasi director mbegere chigazeti ase screen ariko bagate muligereri headline tirase chigazeti chons chirito bwate semambe yabono chwe no arano abwate gazeti ya The Star no bwate yane ya The Standard dayane yagonereriye gazeti ya no manjito muligereri abona butambe The Daily Nation ndunyara to sanga otinga mugano monene no ruriyo na ndemiganero wancho muligereri to chakane gazeti ya The Standard bateba the ID scandal yekorekana ninto kale gatebekana nebintu bikuru kwe bitambulisho chibichanchira abuchia abantu bagotebekana kubwatenigwa na okwana na kagerete kwe ebitambulisho gochia sabantu batali aba Kenya ana mono mwancho muligereri nabo konyara kabago gwesomera na ndego ko bwate sinde tunyara kabatoka some gazeti ya The Standard ya sobwa gazeti ya The Daily Nation iko bagoteba nga refilled how to get top senior schools top senior school slots kera abana bali batakire kugenda SH school chikuru kusenior secondary school niko bono ya oro kiringa kiyogo chikobago konyora umwana ogosoa SH school echo Diana nago tebye mtoko genda gazeti ya Taifa Leo ni kale goteba wapigania viatu vya Raila na bana siasa bagenda tekurwanira ebikoro tobyo nyagosira Raila Amolo Odinga tali ebikoro tobiri yakobeka kotategali bagali ya bwate no boraibuli ya bwate nabantu bali ariko nyara koba gakora bali batebekana ariko command gazeti ya The People Daily ge kale gotebanga Kalonzo Musyoka's bold strategy for 2027 ye kale gotebanga ebitambo kero biria omoske Kalonzo Musyoka nyara koba gakobeka Elia nyara kabaga kogenda ogochikoliye kirgo kyobora ibwense mwaka bw'ikirubere 2025 ibere nabo igona bokora sebiche Kalonzo Musyoka no mwana o Raila Odinga Lieta Winnie Odinga wibatanga why Winnie Odinga is leading a voice of Kenya's political future bagoteba omusubati yu Winnie Odinga umwana onyagosira Raila Odinga nigobono iga nkiyekogera abuguleti yugi lia siasa ya matukabo siyense ya Kenya. Toka genda gazeti ya Business Daily ni gari watebanga KTDA factory loans rise to 226 billion on borrowing spree. Bakari watebanga chi factory chirichirense asomwabuli bwe ekyombegi ya Kenya Tea Development Agency Holdings umwancho muligereri chiloni chiabonigo chiakinire wikekerengo geji bilioni chi 25 yamo asibagendete ko kolendo iguru kwa makabeso yembero mono kirawateba borrowing spree yeminatinga nigo bagendete kominyokia na koranga kibako nyara kwa bakora makabesa yu gazeti ya The Daily Monitor nere galegotebanga silence in house of speech mwancho muligereri nigo liwalatebanga ubukiriru nigo bukale ose nigo bakirete senseme libatakire bakabago kwana kagerete ne bunge yense ya Uganda asibagenda tekona koligerelia nga kibacho babako yaliga nigochia bosiobwo bochori bu mwaka bw'ikirubere 2025 nemo mwancho muligereli negati ali alese gazeti mwancho muligereli semambia bono lakini ngo chaka ne gazeti ya The Standard asomugano omutangani batebanga the ID scandal asibagalo batebanga nobo tutuka nobo kabwali kubwatanigwa na okoena na kwebitambulisho asibakale batebanga niko bikale ko babiko ibwa bante 2025 nomo niko babekiru ebiyara bakorukwa bakagerwa asikiri bateba niko bagendete kuminyoka na konia igendo ikorukwa evitambulisho se enchirende yatebirenga kiliye gotebekana ngumuraibwe ensenere ni gamulikire asekerengere likiae yokonyara kwa gakurusia enchira yokonyara kwa gokolingolia bali bakonyara kwa bakoegwa evitambulisho sense meli ya Northern Kenya asibakale gotebanga ubwatekana neke tambo kiriki kimuraibwense nako igora chimbebe asaba Kenya bande bakale abantu bande bakale konyole evitambulisho byense ya Kenya eliyo bagatebanga ekine gitambukiro kiabekirwe gekoro kinga libaga gose ekemwani go kiroro kegwanchira abantu batali aba Kenya batabwene tikonyora evitambulisho banyara kwa bakubinyora sikili bagale batebanga bali bakorekana kumomochi muraibwense nigo batebirenga ogukina kwa ebirenge ebyo byo konyara kwa babyo kwa ena no evitambulisho gochia sabantu bande batali aba Kenya gose abande bakubwatanigo no busalia nigo bone chikobage kole tumuchanda sabande bagendete go saba chibese eli banyara kwa bakonyora kubwatekana naba unengi bacheta sensemo ya Northeastern ni batebanga nigo bone ga yarorekanire evitambulisho ebinikale kwa ena no wetera asenchira yobo kurumi
asa abande banyara koba bakubwatana nebibago biria bigokora obusalia na kunyara koba bakoena na gosoa asense ya Kenya na kugosereria omorembe bwinse ya Kenya aiga ase gazeti enindo chechi bichachi umuswati yo mugurunga Jawir Mohammed Muse oyole sensemo ya Islivu na omokonyi bwo chief Nindoche Mohammed Isaac Godo nero ino mokonyi bwo chief naboigo Nindoche David Korir okurukunga omoregistra gosomuliki bw'abantu ase abCNN Nindoche oyo ndogurunga Mulid Yusuf Dige abunegati abali babiri bakubi kubyara Judike Muntondali no era no alegaiga agateba nigale asesemo yeliyo kulikia abantu asesemo yembakasi naboigo Nindoche Abdirashad Muhammad Ali oyo nigale mukarani asesemo ya Shima grupas bagendete kona koba bakubwatani guna boigo Ndoche Ruto Sebe Sukuru nera tebe kanali chinsemo chaka muguji na Geoffrey Mukoro Mutani uyole nere ase ensemeli yokoligerelia buno mukarani ase kiumbekeli yokoligerelia abantu bagosoa asense ya Kenya na gosoka ense ya Kenya igo mwancho muligerelia mugano oyo nigo kaliko bago kwanera ngaki abantu batali asense abayiburu bense ya Kenya bakaliko nyole bitambulisho nabo igo bakaliko tebanga nigo abande banyariko bakonyole bitambulisho bali babugate network na bali bakurukwa ebibago byogose waserelia omorembe ense ya Kenya uyu mtocho yatarakwana tiana kwiro manchito mulgia gazeti ya The Nation page ntangani yo kwanera igoro ya aborokwa ba grade 10 obanya twakora amatemo abo ba grade 6 amatemo KGCA boigo nigo bagukwanira buna baguchikonyara bagoswa aschi school cyabo monoro mugano monene ase gazeti ya The Nation ase gukwanira igoro ya grade 10 lanasi anakwira gazeti ya The Nation page ya kane ase omwaziri w'ekisemi Julius Yogamba otebanga ochakero mwako gocha nigo abayiboli baganiri babebe yariganiriye kiagara omutinyo yotoro mwanjito mulgiria eikiye kitariki inkagetenga ne kitariki 11 kiagera litkuria lero ne kitariki kianda mambi 11 rabe Thursday nali amatemo yago chikanyara kagosoka KGCA asatebire buna nachikweneke wika January kitariki 12 mwaka gocha 2026 aboroke bonse banyati bakora amatemo abo mbabe bagosoa school aboroke wabanyati bakora amatemo KGCA nigo bari 1.1 million mense ya Kenya ngima nabayigoni gagoteba imirobiri nere ibekiri gochikweneke buna gocha bari gukora amatemo aba yangu cyabari gosoa sebirasi byabo nakonyole semi asebo igago kwanira igoro yoko soa aschiskuru nabayigo oko kwanirwa nabayiboli naborokia igagoteba mwanjito mulgire usegazeti ya otebanga bono nigo amatemu karasokire bagochikuira kibere banyale bakwegwa asibagochikokorera amasomo abakorende bali batayite ki transfer nigo baganiri bakore transfer cyo within 2 weeks kera matemu asokire nabayigo nige gochikokorekana gwetera se nemis morobirio nemis nabayigo nigo gochigwetera kurwase MOE ego chikwene kyabuna nero ekwene na libaga yokunyara guchenja chiskuru chiri banyali bago choruma jito muliria mogano yogwe somera subwagale unyari kumanyanga na kyaboro kiwa bago chikanyara bako so as chiskuru bali bago chikwa uchi transfer buna baranyari bago chegwa bali ba KGCA matemo ayo nabego tutigata senseme yeje chisemi nigo bono tokomanyigwanga chibese chichikobwa tukokuchwa chiskuru nigo chira chikomentwa asitokomanyigwanga kero moro kyaniga guchikwegwa 2238 bari barase chiskuru chire cha paprikos chiskuru choboroso nabego gwetira sike omegya erimbora working group nigo batebire buna serikali nebwate richiko gosene bwate jukumu yogo chikweneke buna aborokya bongo chibari goswase skuru asenchira yabene banyari bakonyora amasomo abo asebo igo bagukwanira igore ya captation yaberiye kubwatu guchese skuru no mwako nigo tokomanyigwanga abalimu yani abayiboli nigo barachigwakana chibezo chonsi aschi secondary chire 22244 na bali baraschi chiskuru chia primary nigo barachigwakana 9934 chia tuition eyukonye serikali wakana kurende bonigani kwa bayibuli bago chikoyementera manchito muligeria ege gukwanira ko ya free education ego chikomentwa na wose capitation mwe chikuwata ochias chiskuru asegazeti ya The Nation page ya kane nabayigo tukuskase page ya gatano nigo abarundia chipigipigi nabayigo abarundia chigari
baboriwe kwenekia buna chinga kibune chiga ngochia bare kwenekia buna kolenta bare omorembe kolenta bare ngosiri bare mebasukana ya para ya bereke gokorekana chinga kibune chiga asiba koborigwa kwenekia buna no enekero bagutumia chipara banyare bagokianie speed heri banyare bakurenda magimabo nabegogolinda amagima y'abantu bande nigo bagokwanira igori y'abantu bari babere bagusinya magimabo manchito morigeria chinga kichi chomo chomo tienyo December igongana bakonyora se obwagale egazeti ya Today Nation epeji ya 5 chomorigeria togendrete gukurigeria se chigazeti chwe ya totebi naraliare se gazeti ya The Star gazeti ya The Star umugano ire amangana malitoga niliwa tabanga chikuranjire Nyanza 1.5 million ekyo chira chikobanga na chyo chirabe game changer chikure cha 2027 batabirenga abasaye gose abantu bali 18 years and above, especially in the Nyanza region. 1.5 million bababwate bibande lakini mbali registered nakia abantu bakubulia kose bali kiwaro lirenga abantu bali Nyanza mateka kero to kwa na Nyanza. We are talking of Migori nere gwate kuria toje Homa Bay, Siaya, Kisumu, Kisii na Nyamira. So the 1.5 million abanaba sai bali babwate ebibande lakini bata registered. So na barochenga kerokende chikura cha 2027 baiseko register na vera benga nege mchenja. Number 2 naende oligereria region yega last round ya bantu ba registered Nyanza ngaite barenga around 3.1 million. Raila Odinga na banyore tangi news ye chikule echo lakini the voter turnout ya renge 67%. That is according gose kuna IPC ya wete dateli mpaka tukaboria nyarende baka 8% kanga 250,000 chiri ruta bwete Raila na gochari gocha koba neutralized. So no mugano ire kurende gaiga headline naende botambo mata karotoka nda chikura karotoka nda waka chikura okonyoranga kurende rororo nelio koligi undecided bantu balingonyorore mba maete region gete ne yani unless boni ganto bwate generation ya chiro nyakego chigo chenchia kurende yu ni chikura chirigereire. Alafu naende nindo che headline niende ganga aba MP baragirwe biara so gutumika chipesa bobi CDF Auditor General Nasi Gatungu nera na kwanire ga ase atebirenga chibese chioni go chigotumika bobe kuruchi committee chiri chitenenerete mbaka aba MP ndo chikurigererio mugano uyu ase obwagale nande nindo chemba kwanirete ga use of tobacco gose ogotumia etumbato na vera abegwetera chisigara ni bintu binde nero batabanga ni gento kiagarire gose abanyigitari batebire kia cosiri infertility cases. Okay. Yeah. Achomurigereri ese gazeti ya The Star kwigure unachwe agatebiri nkobwa cyumugano uyu uri nagotebi uri ngase page ntangania se gazeti ya The Standard yes bakale gotebanga siasa nigobono yatigire ensi ya Kenya asenke guyogwetera amabe yobusalia gose kogosererwa n'obusali bw'ibago nasibakale gotebanga umurubiri uri nkoro buko unenge na koranga bali bakoyegwa ebandas kurwa asensemo ya Northern Kenya uyobegete mwaka bw'ibwe ya muchimikia nde 50 nomo nigo obono ochitugatene ni gumaega yabarayi kurwa sensemo ya Northeastern go sabu murayi bwense Dr. William Ruto nga anyaraka bagakurusia umurubiri uyu kelibate banga nigo kaleko bagokwana nalibaga abantu bakuruwe chinse chisiko bagale gotebanga nigo uri ko bamiga utaliko bawo bane bwabo murayi bwense agateba niga kurusia umurubiri uyu bagachaka kwa ibande na barabu n'abantu bande
Kines bono bakale goteba ng'oboni bwe ibande nigo bwabere igura marieta alitua soma no arabu mwancho murigeli bakale goteba ng'aba iburu bense ya Somali niyo basoira sense ya Kenya nabo igasi bakale koba bakoye gwakirie gotebekana ibibande eliyo banyara koba bakoba ba Kenya nande niga bange bakale gwakana wetani yishiringi 1100 mwancho murigeli kukwana mangana yumo waziri bwobo chenu Denduale uyu nyalta koba gakorekana senga kie yugo kotogie tambugiro kimura ibwense ngateba Uhuru Kibaki na Moi niko basi nyetuko kolegente kikyuko tiga abantu bakumigwa senseme lakini agateba nga umurai bwense Dr. William Ruto niga abayetegente ikorokwa obobui na namono ko babo ene bwabo kulende usiboniga ya onchokire nakororeka nakobanga abantu bande niko bakale koba bako nyore ibande batabwene tukubinyora kubwatekana no mu profe no mu tati amangana siasa mati na ndati gagateba muraibwense niga tenetie okolingoli gwa kwa bantu bali bakoye wibanda sensemeyo bunenchere yamo ya gutumika embinu eyu buna embinu eyu akatumika embinu ikorekane ya siasa elikonyora chikure chinyinge kole ndege nta koleta amamocho no koigora egeita kia abasalia nababwe gwa konyora libaga na konyora ebibande byense ya Kenya bwano ino orabuo na balibuna na agate umwancho murigeli babekire na DCI bakobwata nigo batano nomo na obwenani wibande asenchire kamini bakolie maki asibano bakale goteba nga ibago nigo byanyole ibande chwe no mogano karokende karokoligeria okuninga our security system ngaitoroche ngendo bune kegangeli wapeni chinse chinde tali raisi ora endo yegwe we passport gose AID kulingana ne country chinde lakini ekaro kuligereria vetting yengo koru yarenge especially na military intelligence DCI umuntu umanya koba verified umakanyora ekibande lakini naende karoko ligereri vetting yega it was some kind of tratebe discriminatory in a way lichikoli ya Kenya ngotabelire karoko iboyu you are a Kenyan citizen by birth it doesn't matter ochiche kwere ndo kolingoli goko abantu bamakwa kubibande ntobwata naenda community ya Kenya agaige kurukwa the Nubians gosaba nubi na barabu babere bagwetera chishida konyoranga umwana kare 18 years onye ninje ngapply kebande kiane is just kogenda ni kebande kyomwibuli gose guardian gose birth certificate ngapply within 3 months yekwenda yani achi pati kero kwa ndasaba nubi kwanyoranga mbabwate kwere ndeli sijui ne vetting board nini think my think waka ndo wako le kwende considering that abantu amba ibulire Kenya but kerogo tokanda notice tan into bugate a problem ororoge kogera eline boda ya abakwende the Ethiopians na aba Somalia so when the president di karate ne nataka barusi ekwerende yu na bora nyolenga abwate good intentions gekogera aro karo kuligereria to koiburu Kenya na ndo muntu acha kokorera vetting okay lakini bona yaigwiro umugete omobe ase kabande gekare kon gukurwa 100,000 to 1 million yani muntu agochichaiga o process elu oegwe kabande atabwati nonya no origin ya kwerende origin ye kwerende yokoba omo Kenya egente keiga nke chikogera keigorere nonya na babebu goikeranga abanda abagochicha orocho ligeriwe kabande igo arakora gente kebeda ya norocha atugute ekebande kyayaira ne kuchiso ngaito gochi komumanyera wantingo manyanga this is a matter of national concern naende this is a matter of national security tingo manyanga inki serikali ego chikokora gekogera the intentions chiro chichi arengo ni chingiyanga tigago discriminate abantu bande abantu bakubwate ibande lakini bono muguya igoire
no ruyororekaniro mubi kero muntu chakire gocha Kenya soro ngasio gwa 100,000 kego sinya na bo komenta onyore idea chake gukora ebintu bya Kenya chake ko move Kenya otabwatien nini disdenda you have no origin koba omo Kenya lakini gento yako ya idea yu neli akikwa Diana tasoya gazeti ya The Standard, I mean the Daily Nation. Manjito murigiria tokere na gazeti ya The Daily Nation page ya 5 ni mose page 6 ni ukwanira igororo yoroboti rwabetero kwena nu bene kurwa obuchori obokebo bobo korekana ase umuyigo korekana tasyense mu cyumucyo Nairobi barayiba kaba bakomera na gukwanira gati yali abeteka korekana cinga kicho obuchori oboke ase boyigo kiomekiri yake tenete obuchori ni chimbe IEBC barayiba bagetenete batebetenga tibobo eti onde bwensi usimura yonde bwensi machikwene kyabona ngukirane bara 200 yabo asenche yabene kolende egati yabarayibo igomba bete bagukwanira igoro y'ikibura cyabete chikwene kiwa bagoteba nga chigonzi kusaba begwani go babete bagukirana sabantu bali gwaka chikura bantabange bakaba bagusiriya magima abande bakaba bakonyora chingoma chintindi kolende negento kyabeire kyatuterwale kyara ekyombekerie kya IBC yatebire munange chikwene kyabona chikero kwene kyomolembe kolende chinga kibaboliri abarayi kwene kyabona kubikabaro molembe chinga ki chobo choli wo mwako 2027 nigo bagokwanira egati yali abeteka gokorekana asi chinga ki chobo choli nandi batebire ngamba chikwene kya mwako 2027 uinomo chairperson Erastus etekono tebiringa wetira nali nyatika korekana nabigo chiroboti nyatika koenekia chinga kicho choli boke na chikwenekia muna bintu bine bimbiri wachiko korekana kulino majito muri yabro kwegule gazeti ya The Nation abarayi baboli go banyara bakube komolembe nande batikiye kurwa blames cyabo cya sekiombekia IEBC nyero mugano yasobwa gazeti ya The Nation nani ngoreta page ya 5 na 3 ekwalere goro $8 billion ibere omuraibensi ya Kenya anyaltika kukura senseria ya USA wetira omuraibensi Donald Trump nabegonige gukwanira egati ebintu biliensi ya Kenya irachigo konyeka kubwatikana no kubwatirana nenseria America bagotebanga endochikonyora chi health facilities ko institution ikomi nabego 20 county emerging operation centers Abemamba kwanirete egati chibesira chikubwatu kwa anyali chile 4,560,000 ndaira no manchito muligiranye kwa na century abene iko chile USD 4,560,360 chile ase Kenyan shillings chile 582 million chirabe chikubwatu kwa cha sensi ya Kenya uchakiro mwako 2026 ino mwako wocha wiko mwako 2030 chibese chira konye asensemo yobo chenu gukwanira baligoro ya marwaire yenyamoryo STIs hepatitis na marwaire ande abarwaire bali baranyari bagokonyeka nabigo bokonye umwanji tomulire banyara bokubatu kurwa senseria ya USA nabigo gukwanira baligoro yo gwakanwa kwa bakori emirimo ase clinical officers laboratory workers pharmacy nabigo witira asabaroire bali babwatureire bwenyamoreo twaruche omuraibensi ya America nabetika gutinyo kubwatuko kwa mariogo kurende bonensi ya Kenya nikonyora amarioga ya century bene nabego kubwatukiro obokonyi ayumona sense media yobocheno Achuburi ya gazeti ya The Standard page ya 5 nige bwate oroboti ruru wa Diana tabaigoro ya ekiombekia IBC kubwateka no munyakirogo Rasta Setakon unakwanirete na ananamona umiranete ne biyombe bikaranste asomwabuli na kuligerelinga kyobochori boke bwakorekana asanya tukaba tebanga techiko bagikonyalekana obochori koibwa asense ya Kenya nabo igo asomwe MCA bwensemeli ya Kapchai uyonya tukaba nerga gotebanga niga bwate okogosereri gwo komoremboye kubwatekana n'ikisimi aberega konyora kurwa abagagochorwa asabanya ko bagotebanga nigo burendi bwenete gutingigwa Kiombekia Center for Multi-Party Democracy gwetera somunya kirogo Franklin Mkwanja nigo banyari tukaba bakomo togia umunya kirogo bw'Kiombekia IBC ne Kiombekia IBC asogokoria obochori bagoteba kubwatekana na barabugware ngobuya na kili bateba ngambuni gabasaye bono babwenete besoki libanyara ko bagoswa aso obochori ubu kubwate nabo ige Kiombekia abaliki kurugose kero Kiombekia abaliki
kelige ko ligerelia bali bakuru kunga editor kwetera gekurunga Editors Guild murai wekiombe kizube dakome nigo nera tebetenga nonya nabo nigo ekororekana abaliki abangi babete bakogosererigwa abandi bakanyara ko babagonyora chinga kichinkong kira bale okora imirimo yabo umwanchu murigereri nabo gwesomera CPG ya 5 na kurigereria amang'ana ali agendete ze ya Tanzania nigo litukulia rere guchingira litukulia nyorto murembobo ya nyorto busiburi bwabo kurendo mwanchu murigereri yotebekana abasaibense iyo nikonye bagosereri kogenda kurubikana se chipara nikilbateba obo ene mbulinga nigo konye banyare ko baba kurubiria bachiko bakurubikana na kubwetekana ni gazeti ni bateba basabu nigo bakorokyo ogutagokigwa gwense yabo na namono kubwetekana na bachori bokebwa korekana asabantu bande baba bagosiria obugima bwabo chiki chiaeta mungwano ya maselita Kelvin Agut Nyamuri ni gare senya gitari ARA igasomo chyo Nairobi ya keraru setwa sensei ya Tanzania akore tugaiga asikilia teba ni ganyarte ko baga ko akwa risasi kali chisemo chia goba eyuere angene ense kurukugo se amine no enkegwi ekurugunga mbezi na akanyara koba gakoretwa asense ya Kenya asikilia tebanga nigo anyarte koba gakonyora muchando konyora obugweni asense yo nabo igo mwanchu murigereri nabo kunyara koba gokurigereri ngake abanyanyimba sense mei na baru banyarte koba bakurwa bosemigo chia saba na inchi koba tebinga batigarenka ili banyara koba bakochengira umutili tukelirio konyora obosibule bwinse ya Tanzania basai ba Gen Z konya nigo batebirenga nigo bachika bakogenda sebara asibo igo murwaniriria na ndolio okwamiria serikali ya Samia Suluhu weterese kia magia Chadema Tundu Lissu nere agendete kuna koba asechera asagendete koba gakubwatanigwa noko gasererio murembe bwinse y'umwanchu murigereri igoro nabo konyara koba gwesomera bune gazeti ya The Standard ikale gotebanga chiamate chinyinge na banta bange sense ya Tanzania nigo bagendete kuna koba bakororekana kobo era ubugima bwabo kera abanyanyimbo bagotebekana bagendete gusalia omuremba asense yo kubwatekana na kili bagatebanga na bagendete kubabekero bwoba mwancho murigereri itwaro cyo mu waziri wense ya Tanzania mu waziri omonene aselie tambeshe ogatebanga ba Tanzania basherekea litukilio balenga nande use kurigereria chweya murai wense ya Tanzania Samia Suluhu ni gachore tuchikura wetani chikura merango kianda na batano around 95 bachance oteba 98% lakini tatagetia abatanzania bachichesegetia chiko bautubia otebira abantu bago bwenete kororekana isikombali bakurwa essential services bunabona abaliki abarendi abanyagitari bali babekire se group ya essential service providers abandi babere nyumba igao boete kerukenda banda bago jamo omato oboso kumboroli ri kamera chimuregete dana borate nene buno murai gukwana yentongerie ke buno murai benso tenene gukwanira abantu babo mba kurutana magena mba kwana kende basoke gose liliwa chakiro gukwana bachake kuoga gatebetenga ogoteni nyumo yegoyo kubwatekana no muwaziri omanene bw'inse ya Tanzania ukunogo chikoba bakorende chibestiri cyari kwanda asomo yegoyo chichikoba chikorigereringa ibintu biri byasali gubyanyare kwa bikorosi matera bana ata material things chigari nchi asambetwe nini taro chibugi abantu bali basireti amagima abalende taro chibona Wanchu murigereri nabo konyara kwa bagokorigereri inse ya Tanzania iyo gosherekea litukulia buli bosibole bya mwaka maiga emyaka 50 no monene 64 years ya itire kurwa NCU ya Tanzania mwancho murigereri yanyore bosibole bwaye lakini yeso mwako ibagotebanga mbali chiko bakogenda nakosherekea CBT na kwinyora historia yabo asobono murai bwese yuahendete kororanga ngakia konyara kabagago kurwana n'abasabange goriginde chinkwana chia omo waziri omanene bwese ya Tanzania bechiga gukwana nere naitwe mwanchu murigereri nyara kabago kumanya nganki kegendete kurwa SSMA Mogano yo naro Innocent no ara gazeti ya The Nation epeji 10 asigo kwanere igoro yegatie
ya barwaniri bo bwene bwa mwanya bantu mensi ya Kenya banyate bagwesokiritwe kwigoro na goteba namba chiko kurubikana imensi ya Kenya ritsko lya sinsemo cha Nairobi nige gukwanira egati abali banyate bagwikirana no former governor we county ya Makueni Kifuta Kibwana nabayigo President Bob Njagi uyo tenere free Kenya movement ane ntwara no nyobete gako yura sinsemo siria bana bote banga obwende bwa manyabantu ikabanyara bo wikeraniwa nabayigo Ojiro Diambo negati abandu manchito muri abanyati bakomerana na gukwanira igoro ya freedom usobwene bwa abamenyi b'ikisemo cya Tanzania asibatebire bona nabarabomba tagete abamenyi b'ikisemo ico banyawale freedom yabo yo gukorokora bikana manchito muri esa buri minto innocent yayo kwarero mugano yo noko nyora sobwagale EPG komi ase gazeti ya Daily Nation chwea ntagete togenda umutimuko ogotwariganio tateyo mugano gochota tebitukuru umutimuko umugano gocha tukuru umutimuko totate turarigereri RS ya Nairobi governorship in 2027 alafu nakwanira igoro ya nasi gatungu the auditor general torigereri naende ngaki kibasi cyo kitumegete boke na yande Macho muligeri tigatogenda umutimuko tokoirana ningo atebye kyombeke mongiye kogeragia kororekanire kwamereria ebili ebekire bosio bwa ekibunge kire asorogongorwa East African Community ekikobage koreta umurimo bwo gosomya abana igoro yo kosoma igoro ya mangana yo korobwanche nabo igoro yo kuligeria ro iboro togenda umutimuko tokoirana ninkomanyia yo asamange Eye Nensoko TV uboroso bumugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendu tawe chandika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuro. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof.
kumaanisha hiyo betri haimwage acid ile ambayo iko ndani. Hiyo betri imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo betri hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739 697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na betri kama hizi. Tumia Autobat. Betri ni Autobat. Obutindi no bosombasi amate ninki kere tokore. Asamari etangoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna amaryogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwana funzi orenge kwende university ongere gotumia amaruna amaryogo yogotindi amosariri wana yakireke wango guikaru arigo. Kwanya oroyo onde orenge kwende kanisa otigire onge yakonywa amaryogo yogotindi na amaru abasari. Erio twabaretaga Betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima obi. Twakirisimi namba 0706380913. Betami Rehabilitation Center lichi buri gukora chingatale ichyobutindu. Je, unakusudia kwenda sherehe itakaosalia katika mioyo ya watu kama kumbukumbu daima? J&J Java tupo kwa ajili yako. Tunabadili kila tukio la furaha, fahari na ubora usiopimika. Tunatoa huduma mbalimbali kama vile viti vya kila aina, mimbari au meza za kuvutia, hema za kisasa, mapambo ya kuvutia, taa za kila aina, upishi wa vyakula vitamu, vioo vya kisasa, zulia za kila aina, mfumo wa matangazo kwa umma yani PS system, miongoni mwa huduma nyingi kwa bei rafiki. Kwa mengi zaidi, tutembelee katika ofisi zetu zilizopo katika jiji kuu la Nairobi kwenye eneo la maonyesho yani showground. Na ukiwa mjini Kisii ni katika eneo la Mwembe kwenye jengo la J&J lililo karibu na jumba la Isena White House. Au unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0790820710 au tuandikie barua pepe kupitia anwani sales@jandjava.co.ke. J&J, kila tukio lina hadithi, tuandike pamoja. Eye Nensoko TV, uboroso bw'umugusi. Oncho muligereri aiga Nensoko TV chetire chiteke 52 maiga yense moya bono mambia nigo togendete kuligereria ria se gazeti na muna nagotebia nchinkoira nande nkomanyi ayale se gazeti ya The Standard na mono Arsenal chikobango komanyi igoro yekiombe kemo Kenya ariko bagegwesoki na kogenda kurwa okwamiriri kwabo gochia ase bunge elibwate chinse chirichira asorogongo rwa Afrika ya mocha asipakale gotebanga ebili eyo kurunga section and reproductive health bill yo mwaka bwechiri 2024 unayanyalte koba keko leto busio na konyara koba gekwariganirwa eliecha nyariko bagechikoba goba egati yo kurwa libaga kuchiese chiskuru konyara koba chikobeka ogosomye gose somo kuchia saba orokiwa bachikoba gosomye mangana gurunga comprehensive sexuality education na mangana chikoba kwegeria abana nga kiba konyara koba bakotwara obwancha nabo igo na kiba chikoba bago kuligereria igoro yoro iboro nigo bagateba amaigeria yutaraba gakubekwa tene ni amanyekane nga nkia chikoba gosomi asikilibono batebirenga niyo chikoba gekorekana gosalia chimbwa no kwegena kwebisa kubire ase chinse na umwancho muligeri nige bire ya nyaltika bagego ikibwa bosio bwe bunge ya iyala igo ikaransa
asense ya Tanzania no mujumbe asilieta Kennedy Mukulia oyo nyalta kobaha ko yikiorona ekanyara kobage gwankwa asilia kabere kurende nando mubungo unigaye irania ase ebunge yo aswateba ni gobone chikobage gokonya abaroki wa bange chikobaba komanyanga kibako nyara koba gukina kurende amaigelia ibateba guchia sabana bakeni chikoba ekororokianga nigo chikoba ekoreta omochando mwanchu muligeli numuganore ase page ya gatatu ya gazeti ya The Standard. Page ya kabiri ya gazeti ya The Standard yegere nkorere nge abamintoro bakwane nili batebanga matukabera atigarite amatemwa akejisea aya abana bakora ba junior secondary school asokiwe nabono iga emerobeli nigebe kirebo sio bochikoranga kyabana bagonyara ko bakogenda ase school chiri chikuru kunga senior secondary school asibakari batebo mwancho muligere liboniga gwetania abana emilioni ya moni bayikaransirete ogotemwe kuna ko orkyo omwali ubwe SM ya 844 wika omwali oye na nigo bateba amaigeri ya uniga bwate enchirenya yogosomia aborokiwa asibakari batebanga ekurunga different philosophy na mwancho muligere na matemo bateba kubwatekana na ali akabere ya matukambage gamachibwa gasokire tu amanyanga ngore na mbeya mo na mbaibere guchiabu mwancho muligeria na matemo akabaga kuligeria umworokia ngaki umworokigwa ngaki akabaga gakora sibirasi obunagende gusoma sesombo yaye nabo igo mwancho muligeria nabo kunyara akabaga koranga SMye nigo yabegetu asoboroso no muwaziri omukoro w'echisemi gose uyo kabere muwaziri Ezekiel Machogu muske Ezekiel Machogu nabono mwancho muligeria abana abuna baikaransta matemo abo nigo bono batete kuligelinga bachiko bakonyora chisukuru chiko ira abana abo mwancho muligeria nabo kunyara kaba kwewe somera igoro y'echisemi ni chi abana baito ase page ya kabere ye gazeti ya The Standard. Yana moa yo minto choye sabulina arasangake nera araira libageri makwira gazeti ya kwende The Star headline ndokwanera about headline lakini ende headline yeyu chibi chanjira ndoche bija Sakaja uyole boniga Nairobi governor Babu Wino Agnes Kagure Moses Kuria James Gakuya George Alado na Irungu Nyakera abana bandoli bakageire nga karokende 2027 ngochi bare gosepa yasokirie bachikoboli chukura chobugabana ga Sakaja na bara chiko kokania kurwanirira ekwendekero gokiaya etam ya kabere eyuera benga ni history innocent gekogera Nairobi toroche no gokole etam ni problem kidogo kidero kole tacheti koirana Babu Wino Embakasi East member of parliament nere ndoche ngana bakirigerereti ekerogekyo gekogera otebanga egasi yasinyire Sakaja ngaki egasi gusinya Sakaja ya musinyire gekogera Nairobi obo chabo boichoire ne chigubye chire kerase egenda tebire ga koye gulibaga na chikoro sie town ye tware obo safi ntwaro che Moses Kuria kawe sokinere Moses Kuria agwe sokia agatebanga aladwa ne rora chikoba deputy yae lakini aladwa George Aladwa te Makadara member of parliament agakana agateba yaya nchengo boliande wono nani choche Aladwa ni gata ite kobolia na ODM ticket ya ina amagania naenda bono ngazeti endo chakota ngoko baro omo Maragol is counting the ya vote egera chikuira ekoroge kyora kinenda bata Moses Kuria ogocha kwahe no go spoil ngekogera gashawa igata gete Embakasi not member of parliament oyole James Gakuya aboli wogocha kwa Moses Kuria bata anga Moses Kuria no ekagochicha igagocha go divide chikura chia baikoyo igara chikobanga ne hado ase James Gakuya uinero ligere gose otwarira maganio yokobolia ekwerende ekerogekyo rande ndobwate nani Irungu Nyakera ngaete gakabeire esio ya KCC lakini at one time na Ruto na muteneneti emiro monere we sokiri achiko kole kwerende achiko kobolia
togosuka mutwe eroboti ndore twakwanira about CDF bune tumegete batebire ng'ani keganja bati abayambi bagutumia elio kuiba gosikoira enibo gokorera bintu byabo Auditor General Madam Nancy Gatungu na kwanirete ebintu bikega iga toise ko birigereria ne ria batabanga arweto mufano Embakasi East igaro chenga project ite yakoretwe ase 59 million shillings chiabete dispersed which ase chi skuru sato Abatanga Donham Primary School ekaiwa 27.5 million, Maua Primary School ekaiwa 20, Embakasi Primary School ekaiwa 11.3 million. Lakini hao tayabanga uchibese chio nonya chikolire kwerende nonya chirule nchiche tiko karagasi yeli ya kagire togo chicha hao tayabanga muna kuepuya West barabuo nonya no kaina no roboting akiba tumiete chibese chio kwende litokoro returns gose kwende yabo esabu yabo teyo tomaya gocha nande nara getega iga constituency ya Makadare yucho jala tware member of parliament nera na bata 17.5 million chiga soka chichiko construct chi project chiwa se checha sogete September omo no mutinyo kyanda pakaboni gawa te bonte ground project teyo ya koliru ororo igo nichi basa chiko nya koli kwerende Rongo constituency Rongo 5 million chigasoka chichikorosie laboratory project pakaboni ga gento nkeyo kyanyalire koba kyagokoru naende oiranira ase Makadara otabanga 1.7 million na chiro nchi sogete na gas chikorete tachirochi gabone karo okoligereria bakorera batanga ekwerende kotinja tebete CDF isi iligo lakini abampi bakarosiri chiko bagateba tigabanyeroke NG what NG CDF patirende ebwenereta go expire June mutinyo statare 30 2026 gochumutua ndo chikonyora ndo semba chigotwara ekwerende omurobeli bo gutwara CDF. Okay. The party you see iga no bono to gocha twaligerelinga our members of parliament. Okay. Ega si yabo nehemo. Okay. Tigata have two functions to make laws and to oversight the executive. Okay, mwanchu muligereri bunacho yagatebiri igoro ya Nancy Gatungu bunanyara ko bagakoro kinga ki chiriboti chibese talikuwa siuri kwa sobikirano na kumanyekana nga kichire togo tigareta se magane chibese mwanchu muligereri page 12 se gazeti ya The Standard kokwa na bare igoro yekiombekia EACC gekurwania obukurumi nabo igokorigereri chimbwa asigoteba nigo bonege Kenya rekoba yekoirania bilioni 3 enugutainya gocha ase serikali ya Kenya echichi anyarte koba chiko ibwa goitira subukurumi roboti rwabo nigo rwanyarte koba rwasio ligona omo cherema nigo se omonyakero go David Oginde uyo nyarte koba gakubwaterana no mosiyo bwekyombekyo asibanyarte koba teba nigo banyarte koba bakoirania ebintu biri byanyarte koba bigukurumwa abegati yabo ne chindemero nabo igasba goteba nigo banyare ko bagakora ebi na chimisano isato nabo igo banyare ko bakorigereria na koranga ngaki ebi nebire na ambasba goteba goikira boniga nigo bakorire bina 50 ebi na 20 chimibere na 20 na ebiombe kumanyanga kibiko nyara ko babikurwa nibo kurumi igati yabese bagateba nigo bayigerie kiombe gikorukunga gya Kenya Prisons nabo igo NSSF na kiliga Kenya Power ilibanyara ko bakoranga kibakurwa nibo kurumi mwanchu muri na babasoma ororo botiuru ngaki enibe yanyara ko bagikoiranigwa nande ngaki chiko bagigutumika ase chiriboti gose amaiya kurwa chi county nindo chega iga kurwa asesemo ya Bomet county ya Bomet ase ekigambiro gya sotiki Kenya tukabage kumusiba musacho yo masilieta Charles Ngene myaka 40 asokobwatekana kumusalio umwana bwe myaka 12 umwaka bw'ekirubere 22 ase Kenya rugurunga Kiptule nigo bono iga egotebekana umusacho yo anyal tukabaga gwikibubusyo bwo munachebina ukurunga Kimtai Matata uyo nyal tukaba
gakumusibe myaka 40 nande tokogenda sensemo ya Naivasha niko bakali batebanga dio mana liegenka asensemo ya Maimayu niko liaroche omusacha oyomo omuswati oyomo obwe myaka 23 goita omusacha ebwe myaka 25 myaka 25 asikilia tebani gamo bitete omuyu ase eli ebigoti nakanyara kabaga ko raligwo ngosirire keregetigwa ase nyagitari yarenge asobwange bonigani bateba abanyanyimbo benseme yunigo banyara ko bakumubeko muswati wibyara asibagendete ko kora ubunenge mwanchu muligireri asenseme liende ya Homa Bay niko bakali batebanga umwana bwe grade gya gatana limonera niganya tukaba umubero wego kurusi kwa soroche maega yokugwa asoroche runa kunywa mache kuika gusiri ubima bwaye mwancho muligeli negatie chiribot chirikire ase gazeti ya The Standard sauri yebiro gazeti arobotino wasoma igoro yobukuru mugende tukwene kiwimensi ya Kenya asibagote banga serikali nero yabeire adui osenemi ase obukurumye kero batagitiko bosiria kurinde konyoranga abantu abangi bagwaterani no bukurumye bo orwase serikali umwanjito mulgiriano nyoro mugano ya gazeti ya Daily Nation page ya 5 na kabiri page 7 kurinde incheni gondo cha somo Rwanda timaiti usaba minto mabwatiki bagendete gusanga gusibataite basange mugano no renge gabu Innocent ya gazeti ya The Standard baba ngaita around page 2 3 nyakile nanya soma bona omuigo masengeli omuigo masengeli nororo gatebekana akale kwana na karacha ka otayi mwanju muligere masengeli ni no agaruko mo deputy inspector general masengeli garo mo deputy inspector general gatebekanere ngomuigo ye ni gakabirika konia marube ali akuru kwa fake sibone gatebekana anyare ko bagakoroschi koitani chi milioni 2.5 asakari kubatebinga ni bachiko bakonyora chigasi ase egekosi ky'abanyanyimbo mwancho muligereri nabono igabateba mungwano yasilieta James Chesimani Masengeli na ndo manyekanite silieta linde na Timothy Khatet Barasa ni garo moigwa o debut inspector general Gilbert Masengeli azobagara ni gabere gakoibera abanta chibe koibera abantu chibese asoko bangaina ko ba marube yokolikwa emirimo y'obunyanyimbo yone gwete mukanya wakukuru mu bintu gaina now totara ndo mu Rwanda nimbwate libolyo mugano nuro twaligereriga New Nyanza ID listing go so ko register we chikura Nyanza tuira ni rwe bilanga linaende ngakaro kende Nyanza nere bwate tairani of numbers go se chinamba chinyinge chia baki chikura Nyanza bagusino bari bagusino to no tora bagusi lakini chikura chite chire ange million nabo lili swali elio eza ulio tara kwanera chwa ya koro chaka ko kwanera Nyanza kwa kwana igoro ya Western kwa kwanera igoro ya Homa Bay tingi wetu ko teba gusi usinyamira kina kwana kisi tingi kweti kina boliria bagusino to kisi inanyamira no chireme okay kota bukutu arengete taira ni of number asingaye tarakanini chiricho mulima chiaroboroga babata te koirani the ideology ya tyranny of numbers Nyanza aseki and why now okay okay nili boli na intutoko boli ya nili boli tora boli gakogera okay abantu bayigore tu goro abata bachikuro manyete nchibwate ndego go trends usakuligelia gazeti ya The Star matukaba itamasini ni gachweya mbabegete ingaki chikura chire predicted wichiwakwa bagateba barachikoba bakwa babuna nabo bako sansora enkondo nigira chikoba ensemeli ya kwerende ya ngitoweroka ensemeli ya Luo Nyanza bagateba muraiwenso consolidate chinsemo chinde kona buranyola nakibako yerokeranga nere bugate tie breaker bagateba kera chikura chibwate demographics chiaye demographics chiko chinchovanite toligereri abana abwe bayibole tu nini because umuntu gukina mpaka ike 18 years okay chweyo kanire kanire pi goto begeta
lakini ntatego tebinge kiminano ki African Cup of Nations ngo chaka kire na ndega igango tebalenga niyo chikabage kolekana sense ya Morocco Daniel Suarez umwaga nabe gakoeresa umuligereri chi update igoronga ki kimina nige chikabage kolekana tigatura chakira mu director antebi chiaelire tigatuligereria sense mo yeme Rwanda nimbwato mu Rwanda orase gazeti ya The Standard page 14 asibakare goteba igoro yo mugano ngagere tolio Masai Mara tigandarara mu director itonga getobekira sembeo mwacho muligereria obekira ase embeo asibakare goteba nga the 8th wonder of the world na Masai Mara ngakirende kwa togoteba ngega kone kia gatano gatata sense mo ya Masai Mara bana bagateba ngega kone gia kia ndagia chire asibakare goteba nigo kirense ya egende company ya megurunga the Ritz Carlton ya nyari kwa bagako enda sense ya Masai Mara dabakoranga bakurunga local investors nande bako bale kubwatira nabande bakugura tichibesi bakurunga state regulators global brands bagale ko bakwagacha umubogani goseme bogani aseseme yu egento batebire chwe yage chikobage gotenenia enchira emenyameye ekobage koru Tanzania kego cha Kenya yaru Kenya yagenda Tanzania ngakiliyo goteba nga yaru Serengeti yacha Masai Mara yaru Masai Mara yaira na Serengeti ugo chikwaga chikwe hotel ye ne company yegurunga Ritz Carlton bali bakoligeria magana y'ebintu bitwitana ino igorabona twakwanete nigo batebete kora chikoba gugosieka enchera chigokira ekorido jigosoera gaiga igo chibese nabo kirasieke ugo chikorora ege konekiria bantu konye bakogenda barora maite kero kende ninginyolite Tanzania tete kwagacho mupaka ngati iganse ito twagacho mupaka iga bagotebiwa abanyamaba na barabumba bwata rights cyabo una bakunganya baenda sino mwino banganya bakole kwere ndiko chiga but now nkora na renge tima think ke apene tiboniga in fact UNESCO nero ya ingiriete gateba mo kwagacha kwerende umupaka uyugo se wall kuna morengerereti okay but timanyeti Kenya aga everything is almost possible moto korengereri paka achikwagacha hotel igari it is like okolire kwerende timanyeti mate kwagache gente kionge bwate process na okay ngo sign the papers county government we kekoe acknowledgement way forward genda nini bwagache the national government nero timanye tiaro patirende kero koligereria okuno okubuna lichiko na kuingilia ebitongwa bya Nyasaye buna bibegete okay asena ange to bwatora gache hotel tali lazima onyeire gari Diana tateyo mu Rwanda urase gazeti ya The Daily Nation Manjito muligeria se gazeti ya The Daily Nation mu Rwanda no mu director ne kuri ase studio ya kabiri ero tubwate director barbecue no arase studio ya kabiri no regagwa gotebanga Tanzania murango gagwo Tanzania date 9 protest murango no siekira maguna bekire gagwo ekando yayo ikaranste no mo muraibenseri ya Tanzania Samia Suluhu. What would you do? What would Jumuiya do? Neli swali boliri gago. Na kure saidi ya nendocho omoraibense ya Uganda, no moraibense ya Kenya. Tumeitie simiba waka ya ralina oche ya gototeri. Maja tuise kuligere liense ya Tanzania tukolia lero ngo chengera bale kera banyore tubusibule bwabo. Mu chengera konyora ubusibule basweli bata kinaya. Yani amangana akogenda mamincha. Mwagenda mwama konyora ngali mu gucengera emote biri mu bwati busibule bwo gosoka isiko. Chinga kichinkong asoro gongorwa Tanzania kera bagendete gutwara umucando. Chweya kibwata getegatete. Roche bagwacha bwata. Ekebule ande bwata magu ekebule ko kwekamo ko gocho mu sangirika no yu na mangana ao ekebule kyo ko kwekamo otegerere chwengo bwategento getegwata etegoteba director na bakondigeli gento kiregabo Putin no alengende to wokolera togende
President Putin. Ni president ya Russia. Na inde mpaka mubekerete sanction. Bagate bakago soko ku Russia. Akole kwerende abwatu. Lakini Putin nimo. Montoli igasokete kuru Moscow. Igasoka kuru Moscow. Enjira nere app nere liyo go kole kwerende. App nere liyo ko turaki chindege. Wono abantu ngo turaki balenge mwaro chibuna liri ya Raila. Liri ari kurusi wa India. Nando bari go turaki kayekire. Wono abantu mbagendererete go track. In fact bagateba in recent past go so mwaka oyo that is the most tracked nini plane yale ngama lego. Kumbe chindege chiri ibere. Eli Putin yale onde tayo okolete kwerende urime onyimaete mondo tayo onyimaete nereri so Putin na baigete India I wish it might go say onye toro chingo kegenda teko salia sembe akamera na mode bakamera na Narendra Modi na ndibateba na Narendra Modi tana koi talira siara oje president koru airport so abangwana buna bale baberego chikantire chumate chiwatete nuclear weapon usikuligereri security mbale bagweta angena Putin igabo babwate chi briefcase gete briefcase yeli talinge bwate chibesa gose bwate chi nuclear codes igo kogotema ngango korore gosori era akobata kurwari oyo kare command center agari swali ndi yakubuli nyakagote gutogora nsegete na bao koraigo pati wono chindege chi umuntu yenjera chete echi ari ngeibere wono ndi time maetenga ndege ki ari ndege ye enjera yo kayare ndire nkaete I really don't understand. Alafu no ene kwerende ngakitokoro kate itinerary ekwerende libuna ago chicha litoma toyete country get chi stop over no murongo yo ndage chigotale ndage libagote ndage yabagote bakwenda 11,000 nini miles yabwate capacity yo kwenda 11,000 miles gasta yagote nenanyo mabuto wancho muligerli no ligereti ase ebicha gosese screen yago kwegura mugano yo wo mo rai bwense ya Russia muske Putin nabo igobunare asetara ya sense ya India nigagenda te kobekeru chi sanction go se bitango yo gutasoka kurwa asense ya Moscow kogenda kurwa se mucho Moscow kogenda ensende yonse lakini boniga nigare kaenda India ndege ya chwe yabunatebire nigo yari ko bagekurigira ligwa masamare kurinde tichiti kororekana timati gusene api ya chenje tigu nge yari goika chiarorekana ibere mo yasire okay mambi yabono mwancho muligerira rero totete ko mwali bagango Charles studio gaiga goitera sichisimi mutaite mura muligereri lakini tutarasoro ntutware interview ya mase simia ya mase yemo nikiumbige kurunga poll track bali banyartuka bagasokia machibu yokorokia nga umugabana we county ya Kisii no mugabana we county ya Kakamega Fernandez Baraza na bakoletibu ya Samagendro ekera baligeretia so mwakoyo ntutake kubabolia maboli ya beratatu na ande tumaye ko batokwarigania bamenyi be county cheito gekogera togotebia umuligereri ole gusinga esoko bwakire gusi county cheito cyanyambira na Kisii gose obutati obungoro kibole bintu biri byanyartuka babikoboli go bantu kiri 13 nemye mona ban na 14 na obanyartuka bakubikwara njege ntonda atebi muligereria gose chifani cheito ngaito mwakoyo lero nali yo mwelionda aso mwakoyo paka next year yandero nalikwara lirie for the first time kwara lirie for the first time innocent kwara liringa toya ogosa iyo niliba gogosa bona niliba ngo sabanga tumera ne January nande to gocha January ndete tamangana mayanje bono mtete mocho monge gasi yo kwenda international na bate lero Putin nga yaragere nga yakora ebintu binebyo
Kolende mwanto metumwibuli. Mtu atwarete shida sana. Umuntu tumetukurugusie acha kongwakirisha. Akarasira. Tokachia koramulike nande libuna nabatebeti igaigetase bwana batotebi asare negioski kia mpesa. Wala gakibioski bia mpesa mbirenga bire nini Nairobi. Building yale nganga gwa. Building bwana ndia go choso me building gorari na mateno ni dieta. No ne para na maite ko kiros. No ne para na maite ko kiros. No ne para ino moboli nere. Okay. Kolende oikire. Igo ngaya na bo mwale ko umwiboli no ale reception ngo chikumu ikuru ino. Okay. Okore to muiboli ingana limwe muri goteba iga. Ndi moi. Ingana limwe. Igoteba iga oyo minto chwea. Na ndibone saulio kogenda kana ndi koya ira no rega igatora ko ibiranya tiandara kwa lingali mwamu. Igoteba iga. Omusacho ganyeto muswati otabwatiri mocholini lionsi. Oikagote ikaranse tekerogo. Alirira screen to batanga. Ingane lino takeka rubuli yara to kwalera. Swati tabwatiri mocholini lionsi. Oikagote ikaransta sekerogo. Wana tuanjira na mamocho. Namba 2. Ndagota gintenene na magosa. Okay. Gota eko tenene biyo. By the way biyo gota go tenene ko bwa ko gota go ikaransete. Sawa sawa. Mwanchu muri liko ikira butukira mwali wechi gazeti. Mwiboli ni wete na SSM ya kabiri ya studio tindamora. Omwiboli ninje ngo chikumwe. Okay. Timba trust tiga kogara na omura enda guchiaria. Tumusune. Mokole kwerende. Tigambale tero mwiboli. Tavinga kia mo pastor yakoro. Mote tayo mo pastor ina ki. Rato bekerera magoko. Eye Nensoko TV uboroso bumugusi tomo chago tengere merobere ito yogosemia na gukumenya yago korekana kira rituko nabariki baitu be andrete chinga ki chance asengencho yao eariganie asobo tengari butari no mubwekano. Tukuligereria lingana ligoteba ensoko ya masisinia na Pastor Nixon Matara. Cast thy burdens upon who? The Lord. Ekere toko mosemeri Nyasaye ekatone chinchera chobo Nyasaye nokonyora kulenga kia bantu ba Nyasaye okonene baura njena wenete kuno ikarasta ngwa wenete akipi oyesa ataku kira ritukure Jumamosi chinsa isano na mwichamo baso gwika chinsa isano na ibere ichamo baso baka oje great controversy ye esegi yenene bakase chingoko ekabase chiombe ekabakase sese yasi buwe nyarole kumetinga uwa ime Nensoko TV oje gusaba ko bolinga gusaba ko ligwa saba litwa chikoro muruire bara mbyangwa chokanie
onye kubwateri ibolio obosemia gusekero kende gyonsigoro y'emiroberi yaitu y'ensoko tv twakere simi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukuria email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutoka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu na limo asumucho munene o Nairobi. Ensoko TV oburuso bw'omugusi. Magega ya televisioni y'ensoko gwikasero yawo kwanyoriribaga ligi yaliyokuraria asegete senambeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuraria gwokonyoria ogokwa gose okubonchureria bono nabokonyoribaga lya bene liyokuraria asegete senieke aseliguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchureria 0788666662. Obulimire bw'esiro y'obunda bwense kurende tali nchira ndio sira krobolimi obiyoke enyoreri bagalya bene kwaegwa megerio chisemi nobosemia igrio bulimi bwekerero nechikolinga asobolimi bochete skuru nobotigi bokumerwa mate tebone ng'ombe bune yengiya ngaja konyana eyinsimegete nterangetia maraba ekonete konya gukina yo kamaraba konya kuyone nganya kwa mabuya beka chibuti imokyo bokombe to semogondo bweli nebisumwime na pathway machine kile sukuria Jumaine chinsa ni bere chamuragoba wika chinsa isato asomurobere oberemi nobotugi ekero turesemia mange kura saberemi chini gongoro kwa pathway machine asomurobere boberemi nobotugi ime y'ensoko TV oboroso bw'omugusi. Eye n'ensoko TV oboroso bw'omugusi. ya kigimo mwancho muligeli w'ensoko TV na taite nso ya senkwana ya bene nabuna nagotebi tutaite tuligereli obutati bw'ekiombe kia Poltrack asbatete ng'umugabana bw'e county ya Kisii Paul Simbarati nigo bale ase nambe muno mugabana bw'e county ya Kakamega asogokora Magendro Fernandez Baraza nkomira nande no ulia bakonyara kwa bakoligerelia kiliotebe kananga kibakonyara kwa bakora obutati bwabo kibacha bayikira birengo bikibi bakoligereli banyara kwa bakonyoranga amangana yu akorekane kurende liritwa kora se kigazeti nje nanyora kintenene ira igana tebungu muibuli nara Diana muibuli natebu nara chweya ochiro tene nirange sinde tatageti bono ngende nkwana bwangu ngakibonora yondega gekogera ninchandegete mwabere mogo nchanda kuru mwako yo chagete paka boniga mwanto meto muibuli karongo bayara sangu muibuli oikire Nairobi omuibuli osirire igate neine ase gioski kelikire Safaricom mpesa ngachikora muligi naende mugatebanga ngumeti omotu mogo ntomo muibuli tindiko moleta muibuli ngoyo tigandara kubuli chwe asini nintarareta umugaka maete bagaka toko ba maskani wate banga tugusumbuete njandege munzumbuete njandegete tugusumbuete ochandegete intuto tosumbuete tano no ne chae amoko enda mwanyunu mweka nje mwantumba machi mwaka mbiyole biyande ngakiogendrete ambiyangendrete eselieta lieta ngo Josephat Kamanda nabere ngosira narubia najite natani me narubia ntanya korora yugwa nabona ko joba chibwikera chibunda
tukaenda gutmwena yibwekaine koyo gutiro moja tegerera kai tari yayo gukwana asana kiambere ngwake simi ase murari chweya kumate yo ndega kiosi ya Safaricom kuna Safaricom yiwe biro binge biri kire Safaricom no nyenda mwana nacha gochega no bona asirasiri lakini nyasa gwanje na ikire pia mwana sogwika chweya gakurangeria uchi kumutenenera yaya tai chweya ndangalia onacha kuna na bwate kirengare ndogo siro kwabete karambu yangiche kiara ndimisa bali yaneta buke buna na arengete na tiganka bono gwikira mumura noyo gose no mwana mumura tigakonya koboria maswali ya mama tegerera ati omuibori karo muibori hata iyo egadia nero tegerera karo muibori asirete egadia nero gutware bone riga chweya bono gokira omuibori kwarenta kwana okali stubborn sana igoya ikere nayo to amajibu ngitoka gukwana ya mitabararia chweya bunale no mwana one igaro mwana umuromi ntomane no teyo bona igare ntakana inje bono ndese na ande njira ndo tumkala kumate na tabu ati moiboli igenga buna nje tikotikola tiki tingai masikani teyo ndo no mwana yona mena macho moko mwaye masikani teyo mugaka gine kenge bage kongwe nye goko gende nyinche yu kera kwarangeri igwe odaga gwachicho to muri ngaki nkimumutomere to moiboli amakosa akoreta ya manene mwamolete bakago jogochera rundi gosira na aria ya manene mutare go na ya amatu abwata amatu akorereke bijamono to ya zuru isira akorereke bijamono kwa makosa ni numubwate bijamono igoro chwe na nge gas bono ndara kubuli mwana igoro ngwaje gas igora senare na tumetwe gotomete igora senare na tumetwe lakini enache togoche gas padaye na igete gaiga ejutari magosa atari igoro amagosa ombekeire gochuma gaiga mbara teba magosa umubuli omweresa magosa kwa boli biyego ngamwana igoro ngware nge gas tari bono lyo kato kolire igo tabari igo omwana oyo igakari gotumekerie terie takana bobe otumia chimbo na ande mujya mono mwaka goikaga iga egere togotebi ngumwana onesumbua no nyende ro gabichuria machoki kurwata tebi tu January tokorana ali ande ro nalia kuana tugo nturamo tebi ngaki bichitali kijeo uchi koratiga mugake gesa kuyeto ngosumbua kere ya omo iboli no itenga cho yango endale ka ustara kotebi ata tenga mabitali kocha gas egende kiagete gakera monyere to na ya singo kolega asi mumuna naro kubeke biroro bunanje go tubweka inega gosini ati to kwere position iri mbwate igago jo wikachinsa iga onya gontoma tomenjire ndege teyo omanya gateyo moswa to kala ko magaigazi roro mundu yaro mwenenu oyo ko igwa ona ajikora nege ndikira bango je bagasi mole omwana asenda mwiri tai asingo jumubega sika ndiga je mwana ajikora jingo ko kabo mwana ka do montakan abwa ga ko omwana ngwanja gina abagji ndamame wali ngwanja mwabe omwana diga colegas kakie na basaba kakie ugakomita igosa ndiko baigosa ukoiro no igosa na kuri gosa baminto igesa kuyeto ndikota akwana igesa kuyeto ndikota bino goroje chiere kugwakwa gobara batai ne kugwanya ori na mwagosa na teba po na kola magosa ligwe mwaigwana iga mwarosi mwaga colegas mwaga wakwa na byago jesanya sanya na nyolenjira na jilba kana abanyolile na bana abayamule nani barabya tali mobe barabya ya katali gocha ya baire ngotige jwe ya colegas abana bayana tuwatigire omugaka oyo munara otebire gakisomera omwana oyo emerenganio emerongo ibere na ibere uyu no murigirerio komorore embuyaye agoteba guchakira ya mugoika isato Pastor Thomas Nyambeta igagotuke bate PMCA asagotebe gotebo tebia main magwagwa gitwabe uyu no mugaka oyomo ubeire gakoba na intwe rero tebire tomusomere merenganio emerongo ibere na ibere soma iyo gotebe gasiki gusi eri etarigia nigo rigwenete gochorwa kubwa chini muchi nyinge na kumenyeka no kuya nigo kubwete feta ni tahabu omonda no mutaka nigo bamenyeta sobo mogomo omonene nero mutongio bion obonsi
omonto mongaini nigakorire emichando gakorore emichando kurware bwebisa kolendo yotamanyeti amange nigakogenda guchia busio omera nero elio chandika yani elieta ligiya bono gwete mubasta buna tabire bune elimbate korategera tigangiro rire ya gatatu igoro rya rira konye chwe omonto mongaini nigakorore emichando kurware bwebisa kolendo yotamanyeti amange nigakogenda guchia busio omerana nero elio chandika elio ochandika nagekora twarangire tyo mwaka gocha twarore emechanda omwana oyo bunari gabuna gwata bo mwaka talibone nakourwa oyo no mwana tocha twatomaga igora ati chingo ekara tutamotebetia ati chinge ekyo ndute kumanya sabere koratiga igona koruse tigusi ocha gontetea waikirega waterire ngabana aba ebarana yani aba tima tigosema na mara yani ga oyo igo baraba ya igonda jengo se na jengo se ku ya mendre no zuku ya baire ona le bata baire ndana ko menda sa mwana kwa debiro mwana na juya ilitaligiya erietarigia nigo rigwenerete gochorwa kwachinigo chinyinge na okumanyika no kuya nigo kugwete feta ni tahabu na nora meme oro oro ndo gwa mauga aginya mangana igara mangi waga mwana jwe ya ro muya kinya mangana ya ko ndo ndamukwa na diga ko le okwa mo diga tango kanada na ko wa una ya baire kwa ya nega jwe ya ndo mangana ya manga ini ndo biangora zaka bikwanga biya ko ateresire teba kaiga pole sole na bosi sole kuru ka mangana baire anjiro na tegera bala ba kwa padi baba so da ba kwa njete kabisa ani ba kwa kabisa na ji embuye woga ko toka teyo nyamu ya be na te buga no no muyole na ndiba kole meredie na boda yo ngo jenkia abo mu na bandi ba goba na ande muneza tukenda gene ngi ya sarike gene huo ni msimu wa Christmas ya FM tata aya biya bara torenga kyogo omwaka ndogo ira gusi omwaka ndogo ira gusi ya tegera mwana tabasa ko kubekera ko bana director umwiboni tuamwanje mbija mono mwaka mbija mono sana asante sana director turusia beto endese kwanda elia bene wewe street njana ujangarude Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Tomo chago tengere merobere ito yogosemia na gukumenya yago korekana kira rituko nabariki baitu be andrete chinga ki chance asengencho yao eariganie asobo tengali botali no mubwekano. Tokuligereria lingana ligoteba ensoko ya masisinia na Pastor Nixon Matara. Cast tie burdens upon who? The Lord. Ekere toko mosemerinya sai ekatonie chinchera chobo nyasaye nokonyora kulenga kia bantu ba nyasaye okonene bawutebanga njena wenet kuno ikarasta ngwa wenet akipi oyesa atakuwa kila litukule Jumamosi chinsa isano na mwichiamu baso gweka chinsa isano na ibere ichiamu baso
mpaka oroche great controversy ye esegi yenene ere bakase chingoko ekabase chiombe ekaba bakase ese yasiburu enyarore kumetinga wa ime Yensoko TV uchi gusaba kubolinga gusaba kuligwa saba ditwa chikoro muruire bara mbyangwa chokanie obosemia gusekero kende gyonsigoro y'emirobiri yaitu Yensoko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service itego tukasamaga Hazina Towers egoroba ya gatanu na limo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV oboroso w'omuguse. Eye n'Ensoko TV oboroso w'omuguse. Magega ya television y'Ensoko gwikasero yawo kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokonyulia ogokwa gose okubonchuria bono nabokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tolikere gose twakere simigwetire namba yaito yobonchuria 0788666662. Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Mwancho muligereri aiga n'Ensoko TV chetire chitaike emerongene ibire mage chinsa ibire bono mambi ya Diana sambiri ne chitaike emerongene ibire chetire se mambi ya bono mwancho muligereri nande to kwaligania senkwana ya bene itukulia lero na lieli tutete kuligereria magendero na nene mono tukubwati ubutati buri bwakoretwe ne kyombe kya Paul Track kya mubege tumugabana bwe county ya Kisii Paul Simbarati koba asena mbeyemo asbaruanerete n'umugabana bwe county ya Kakamega Selieta Fernandez Baraza nabo igonaroche ani wiguru nigachete asena mbaya kabere asibintu biri bari kwa bakoligereri nigo batebete nigo bari koligereri obochenu sector ya bochenu magana y'ikibara nabo igo koligereri ngaki amagendera korekana ime county Diana kolende tagete tura chakira bwo mugabana naireke wa mwa kalende gokoera nororo ni matenga bamenyi be county ya Kisii na Nyamira Mbaroro kuna kuligereri barabara ibabo ngakibakore gasi igiwo inamba ito ye studio se mambi yabono nabo kunyara kabo kurekerengeri kya ukiridote banga ekero kuligereri ratings yechibaruete ayabunura sekenyorabu magendera ya no yaroche inere liboli tukubuli ya senchira ya bene inamba ito ye studio nigere 0788666663 nambere 0788666663 6 nigo chire isano mwali wakole lisato litonyara kwa tugukwana kinitanga nintagete kora kwana no mo bisa gwekyombe kyo kya Paul Track turamanya turamuboli masbuli ya biratatu turayigunga ki bakora butatiyo bwabo anne mono tunyara kwa batokoranga ningikiri bago cha bakora bakabaikira
bacha goteba nyarebo beire gaiga nyarebo beire gaiga na ndena bukurwa namba yago Diana batebi esba utubwatyo so mtandao kuri birengero bya bese mambia bono Manjito Murigeria somoro birite nsoko bwakire na begasigeta sinigetu ya Nsoko TV nigo watonyara so mtandao Facebook no to live na Nsoko TV kwa beke kirengero kyago na boiga sense media YouTube no to live na Nsoko TV na nabo kunyara ko gusanga na into kwa bikurwa kurwa gororo usekerengero kyago Manjito Murigeria namba ite studio erigagwa screen yago ni 0788666663 078 marakabere 6 maragatano matineri namba yo moire tunya tukusanga otebinga ekirabonige kerengerero kyago ngerekeke abara yaba bete bagochorwa amagendero nali banyali bagwikirania ngakiro cyo Manjito Murigeria no burayobo okorwa se county ya Kisii nabe county eri ya Kakamega kurende togo focus mona se county to ya Kisii namba ito studio Manjito Murigeria na abatwairure lakini tigatora kwana nindo cyo yo wakagaiga okoraganya turakorana na omuske oyokoro Emmanuel Kutosi okoro kunga data reporting officer togokora na nera tunyara ko batogochaka kubuguri chisim chain asemambi yabono tiga turakore interview yu assassin niga turamubuli amabuli abera atatu tunyara ko batokwigora chisimigo cha studio muri birengera libino mototebinga magendero ayumo yaroche na opinion polls echibago teba sebono iga muroche nga banya tko abago ikirania na kora kilikegendrete motebe se ground Manjito Murigeria tigandara mwakire simi esemambi yabono tunyara ko batogo kwana nere asana na mono ntagete komanyanga nga ninki kyeirerete osenki kiliba kolete pakega ikirabo bakamubeka sena mbeyemo yegati yabagaba na bali bakolete biya ase chi county chichire 42 mense ya Kenya. Mr. Emmanuel Kutosi, habari ya asubuhi? Salama kabisa. Poltrack inaendelea aje? Poltrack iko sambamba, tunashukuru. Kwamba tunawezesha kwa njia tofauti, Mungu anafanya mambo yake na pia sisi wenyewe tunaweza kufanya kazi ambayo tunajituma kuhakikisha tunaweza kutekeleza nchini. Jana mmetoa matokeo ya kuonesha vile magavana wetu wanafanya kazi katika magatuzi yetu 47. Na sasa sisi tukiwa kituo ambacho kinatangaza kwa lugha ya Kikisii na haswa kwenye kaunti zetu mbili za Kisii na Nyamira, tukaona kwamba gavana wa gatuzi la Kisii bwana Paul Simbarati alikuwa amechaguliwa ama ametambulika kama gavana mchapakazi, wakiwa wameshikana katika nambari 1 na yule gavana wa Kakamega. Tunataka kujua matukio hayo ni yenu ama yamesambazwa mitandaoni? Kusambaza mitandaoni maanisha vipi? Unajua kuna wakati mwingine mtu anaweza akaenda akatengeneza matokeo aseme haya ni ya Poltrack na kumbe ni ya kwake. Tunataka uthibitisho kama matokeo hayo ni nyinyi kwa kweli mmeyafanya. Ni kweli na kwamba unaweza pata matokeo gushi ambayo haiwezi kuaminika, lakini kama kampuni ya Poltrack siku zote sisi hujituma kuhakikisha kwamba tunaweza kutoa maarifa kuhusu jinsi mambo yanavyoendelea hasa katika ulingo wa kisiasa na ni kwa njia ya kipekee ya kuweza kufanya the research kama ambayo tuliweza kufanya na siku zote huwa tunatumia njia za it's a scientific method such that ni kuchukua sampuli ambayo inaendana na maeneo tofauti. Tuseme kwanza katika tapisho hili letu la hivi majuzi ambalo lilitolewa jana, tuliweza kuhusisha wananchi 13,144 na hao ni kulingana na jinsi census ya mwaka 2009 ilivyofanywa. Tunafanya hivyo ni kwamba katika kila county kila county na watu ambao wako maeneo yale, na hao watu wote wa county zote 47 ndio ambao wanaweza kutupatia takwimu, yani watu wangapi ambao wako Kenya. Kwa hivyo sample ambayo inachukuliwa inaenda proportional to ni watu wangapi ambao wako nchini. Kwa hivyo tuseme kama tukiangalia tuseme county ya kama Nairobi, ukiangalia kwamba Nairobi ina watu takriban milioni 4. Na hao milioni 4 ukiangalia katika jumla ya Wakenya wote ni takriban 9.4 ya wananchi walio Kenya.
Okay. Ukiangalia kaunti kama vile Kisii kuna takriban watu 1.2 kulingana na takwimu ya census ya mwaka 2009. Maanisha kama nitachukua sampuli hapa ambayo inajumuisha taifa nzima, nitachukua 2.7 ya kuweza kukagua sampuli hizi hufanyika. Pole narudi. Tumempoteza Bwana Emmanuel, lakini narudi kwake. Alikuwa anaendelea katika kutuelezea ni kipi kinachofanya. Wanchumu ligeli gotogendete kukwana nomo obisa olio kuligereria mangana lia tebangana ya okuligereria kakiba kunyar kwa bago sangiriria ebirengereri kurwa saba na inchi konyo soira sogoto tebinga kiba kunyar kwa bako genda na tagete ndara mwali bagara totebye kera kuri tumaye kumubolinga ngaki ekonyarekana bunabone county ya Kisii mbantu mbarenga babulitie mabuli. Mr. Emmanuel. Mr. Emmanuel. Yeah. Pole sana, kwanza kulikuwa na mushkili wa mtandao nilielezwa, na ndio manake kukawa kwamba na hilo tatizo la kuendelea kuzungumza. Ulikuwa unaelezea kwamba kuna vile mnavyofanya kazi yenu, kuna wale wananchi ambao mnaangalia kiasi ambacho mnachokitumia. Kwa hivyo ulikuwa unatupa mfano katika kaunti kama ya Nairobi, ukatuambia watu ni zaidi ya 1,000,000, lakini mkitafuta watu sijui asilimia fulani ukatuelezea. Hello. Hello. Nakupata lakini nakatika kidogo. Okay. Sasa unanipata? Nakupata sambamba sasa. Jasikia swali lako jamani. Ulikuwa unatoa maelezo na nilikuwa nataka kuuliza kwamba katika gatuzi la Kisii ama kaunti ya Kisii mliweza kuwahoji watu wangapi? Katika kaunti ya Kisii tukiendana na sampuli ambayo tuliweza kuchukua, Kisii kaunti iliweza kuwa kaunti ambayo iliweza kutupa nikiangalia katika taarifa hii ambayo tuliweza kuitoa hapo jana, jumla ya watu ambao waliangaziwa Kisii ni watu 395. 395. 395. Kati ya 1.2 66,860 ambao ni kuendana na takwimu za mwaka 2019. Watu hawa walikuwa katika gatuzi la Kisii ama ni vipi mlifanya mahojiano hayo? Mahojiano yenyewe tulifanya kwa njia ya kutumia simu. Kuna system ambayo inaitwa computer assisted telephonic interview ambayo huweza kuchambua kwa njia ambayo ni random kuweza kufanya taarifa hizi na taarifa zenyewe kuelewa iwapo aliye upande huo mwingine atakubali kuwa wa kutupa taarifa hizo ambazo tunauliza kwa njia ya simu. Kando na hayo, tukiangazia taarifa hii ambayo tuliweza kutoa hapo jana, haikuangazia kwamba ilikuwa inaangazia misingi minne ambayo ilikuwa ni tofauti, ili kuweza kupata tu sio jinsi wananchi wanasema, kwa sababu waweza pata maybe kwa njia moja au nyingine taarifa hiyo inaweza kupelekwa njia moja au nyingine. Kwa hivyo ni yetu ilikuwa kujua kwanza wananchi wanasema vipi. La pili ni kugundua je, wanasema hivyo kwa sababu gani? Kwa hivyo ikawa ni kuangazia kando na taarifa ambazo wananchi wameweza kusema, wamesema kwamba gavana huyu anafanya vizuri au vingine ama serikali ya kaunti inawaridhisha. Pia tukaingia katika misingi ya kuangazia je, kando na hayo kitakwimu kama vile kuangazia fedha za kaunti na kuangazia pia bajeti ambayo imeweza kutolewa, je, wanaweza kuitimiza. Katika taarifa hizo ni kupitia kwa ile the on source revenue. Zenyewe zinafanya vipi katika masuala ya kukusanya ushuru wao, revenue ambayo inahitajika, ushuru wao wenyewe, kwa sababu ina ushuru wao ndio hivyo kabisa. Asante kwa usaidizi huo, kwa sababu kando na ile perception ya wananchi, ungetaka kujua wanasema
wamesema wamefurahi na huyu gavana ni kwa nini? Okay. Ili uweze kupata msingi ambao unaweza kubainika. Na mna ujasiri upi katika matokeo haya yenu, kwa sababu mkipata kauli kinzani inaonyesha kwamba labda yale mlioyatoa hayaendi na wengi wa wananchi ambao labda wanaweza kujitokeza, mtaweza kuyarudia ama mtayasema kwamba basi matokeo tuliyoyapata kuna mahali tulikuwa na yale makosa ya kibinadamu? Wakati ambapo utafanya utafiti kwa kutumia mizani moja pekee yake, huenda ikawa na tashwishi. Na ndio maana ukisikiza na kueleza kwamba tulikuwa na misingi minne ambayo iliweza kutusaidia kuafikia kwamba kunaelekea upande huu. Elewa kwamba wakati tunafanya utafiti, utafiti huwa ni kama kuangazia kwa nini tunaona matokeo fulani. Kwa nini tunaona kama unaona bendera ikienda upande fulani. Unajiuliza kwanza, ni uzito wa bendera unafanya unaenda upande huo? Ni upepo ambao unapeleka bendera upande huo? Ni jinsi imeinuliwa ndio inafanya iende upande huo? Kwa hivyo katika hata mizani yetu tukitumia hii mizani yote, kwa sababu la kwanza tutafanya ile national survey hiyo ambayo inahusisha hawa wananchi wa maeneo haya. La pili ambayo tutaangalia ni official performance data. Katika takwimu wanafanya aje, tunaangalia hizo kwa sababu ni ripoti ambazo hata mwananchi wa kawaida anaweza ifikia na kukagua kuona haya mambo yote. Alafu baada ya hayo ni kuweka katika mizani. Kwanza katika kutoa huduma, je, huduma inatolewa unakaguliwa katika ile mizani ama ile responsibilities za county government, kuangalia masuala ya healthcare, masuala ya kilimo, masuala ya barabara, masuala ya watoto wa ECD, ya vocational training katika gatuzi zao. Tunaangalia pia masuala ya fedha, on source revenue, ili wanaweza kucomply pia na procurement, na vile vile kesi ambayo imekuwa kubwa hapa nchini ya masuala ya pending bills. Ziangazia vipi? Hayo ni kuangazia masuala ya governance na leadership. Kuangalia wakati kuna masuala ambayo county au gatuzi inataka kufanya, je, inahusisha wananchi? Wakati huo pia tunaangazia kwamba kumekuwa na tashwishi katika kaunti kadhaa ambazo zimejipata kumekuwa na mtafaruku, unapata kuna mgongano aidha katika mipaka au jambo kama hilo. Limekuwa likiangaziwa vipi, ama masuala hata ya usalama katika maeneo tofauti yamekuwa kiangaziwa vipi? Kando na hayo kuna masuala pia ya maeneo ambayo kidogo wana changamoto ya kiangazi hapa na pale, shida za maji. Je, hizi zinaangaziwa vipi? Tukiweza kuweka mizani hiyo katika ratili tofauti, tunapata mizani ambayo inaweza kutupa taswira. Kwa sababu kile ambacho tumeweza kuwapa ni sura ya wakati tuseme utatoa sampuli inakusaidia kujua uzito wa jambo lenyewe, kwa sababu nimekuelewa katika maelezo hayo ambayo yamekuwa marefu kweli kweli. Sasa kuna swali ambalo wengi huuliza kwamba makampuni haya ambayo yanafanya kura hizi za maoni ama yanayochukua maoni ya wananchi na kuangalia vile hali ilivyo, nani huwa anawafadhili kama nyinyi Poltrack? Kwa sababu wengine wanaweza wakasema kwamba wanasiasa wameingilia. Nataka ujibu hilo jamani. Sawa, nitakujibu kwa njia ya wazi. Kwanza kampuni za utafiti ama tuseme niongee kuhusu Poltrack ambao ninawakilisha kwa sasa. Ni kampuni ambayo hufanya utafiti sio tu wa kisiasa, bali pia hufanya utafiti wa bidhaa tofauti. Masuala ya market research. So tuseme kuna mtu ambaye anataka kuingiza aidha ni product fulani ama ni huduma fulani katika soko la Kenya. Mtu huyu anaweza hitaji kupata utafiti wa kujua, je, ni njia gani ya kuingia, ni wapi kwa kuingia. Kwa tunafanya utafiti kama huo, na sio utafiti ambao hufanywa bila gharama. Huwa inafanywa na gharama, na ndio gharama ambayo huwa inashikilia kampuni kama hizi. Vile vile kama umekuwa makini katika uchaguzi mdogo ambao zimekuwa zikifanyika katika nafikiri tarehe 27 mwezi jana, kila kundi ulikuwa unasikia kwamba wamefanya utafiti fulani. Huo ni utafiti ambao tuseme wewe ni mwanasiasa
unataka kusimama kama gavana, unataka kusimama kama seneta, unataka kusimama kama mbunge, mwakilishi wadi, mwakilishi wa kike, huenda unataka kujua, je, nikiingiza nafasi yangu katika ulingo wa kisiasa nina uwezekano wa kufanikiwa? Sasa hapo utakuja kwetu nasi tutafanya utafiti ambao unalingana na wewe binafsi. Okay. Ambao utaweza kukupa maarifa ya kwamba ni vizuri kujaribu ama pia uhitaji kufikiria jambo tofauti. Okay. Kwa hivyo katika hizo tafiti ambazo they are more of a commercial aspect za kuja hivyo. Lakini zaidi ya hayo pia Polytrack iko na wajibu wa kuhakikisha kwamba wakati tunafanya tuseme utafiti kama huu wa governance, it is more of a public responsibility. Na kwa maana mwishowe lazima ikuje pale kwa public evaluation. Ili iwe jambo ambalo tunaliweka parwanja, linakuwa la kujadiliwa, la kuangaziwa na la kuchukuliwa iwapo kuna wale ambao wataona kuna jambo ambalo wanaweza rekebisha kupitia zile findings ambazo tunaweza kuona pale. Na pia wananchi wanaweza kuona kuna njia ambayo inaelekea mahali fulani, ama pia kama kuna tofauti, pia tofauti hizo tunaweza kuzichambua. Kwa hivyo nia yake ya swali inaweza kusisimua mjadala. Okay. Kwa sababu wakati tuna utafiti kama huu, okay, Mr. Okay, wasikilizaji wako upande wa Kisii sasa wangependa je, ni hivi na ndo manake nataka niwe na mjadala na wao. Kuna zile kauli kinzani ambazo mlipata kwa sababu mnapoendelea kufanya utafiti wenu wa Kenya labda walifunguka wakawapa vile wanavyofikiria. Zile hoja ambazo mlizozipata licha ya kwamba magavana hao wote ambao umewaorodhesha kulingana na vile wamefanya kazi, ni zipi zile ambazo mligundua kwamba kama gavana fulani, kwa sababu najua kila ripoti inafaa iwe na kila kitu tunasema ni mustakabali wa kwenda mbele, recommendations. Labda mlipata recommendations fulani kutoka maeneo ya Kisii na yale ambayo mliona gavana anaweza kuyasuluhisha na yale ambayo pia mliona kwamba yanamlemea katika uongozi wake? Katika masuala ya changamoto tuliangazia kwamba kulikuwa na masuala tofauti ambayo yalikuwa changamoto katika maeneo tofauti. Hasa nikiangazia masuala ambayo yalikuwa yanasitimuka katika maeneo ya Nyanza kwa jumla, ni kwamba kulikuwa na shida tuseme ya magonjwa na kulikuwa pia na shida ya pollution. Nikiangazia kwa sababu niko na taswira ya Nyanza nzima, napata pia kulikuwa na shida ya huduma za afya. Kulikuwa na changamoto pale ya elimu. Maeneo mengine ambayo Nyanza iliweza kuwa ni kama masuala yake pia ina changamoto kidogo, ilikuwa tu swala la ukosefu wa ajira. Okay. Kwa hivyo nikiweza kuchambua hizo ziliweza kuwa mambo ambayo yaliweza kusimama kama masuala ambayo yalikuwa yana changamoto katika maeneo haya. Okay. Na kuangalia katika pia changamoto ambazo tuliweza kuuliza hata hawa ambao tuliweza kukutana nao, je, ukiangalia kwa mizani kuanzia 1 au 5 ukiangalia ni wapi ambapo unaona hii changamoto inafika wapi? Katika maeneo ya Nyanza kulikuwa na koo ndogo ya 3.5. Okay. Which means ni mambo ambayo yanatatiza, lakini sio tatizo ambalo halionekani kama kubwa la kutisha. Okay. Na pia wakiangazia jinsi serikali zao za county zinaweza kuangazia changamoto hizi, walizipa nafasi ya hapo 3, kumaanisha wanaona kwamba county zao zina uwezo wa kuweza kushughulikia changamoto hizi tofauti. Okay. Ambazo waliweza kuangazia. Ni tofauti na maeneo kama ya katikati mwa nchi ambapo shida za maeneo yale ilikuwa ya juu kabisa. Okay. Na pia wenyewe ungeona wakiangazia kwamba hawaoni ni kama kaunti zao zitaweza kushughulikia shida hizo bila msaada wa serikali kuu ama ufadhili kutoka nje. Lakini katika maeneo haya mtazamo ni chanya kwamba kaunti hizi zinaweza kushughulikia shida hizo. Asante kwa sababu mnaona kwa sababu ya muda tumeweza kujadili machache na kuchambua taarifa zile ambazo mlikuwa mmezitoa. Naamini kwamba utapata nafasi uje studioni ndiposa tuweze kuchanganua tu vizuri kwa mtazamaji wetu ayaelewe vizuri, na nimeshukuru kwa muda wako. Tutazidi kutafuta taarifa zenu kwenye mtandao, tupekue
na bila shaka unapoingia huku ujue kwamba tutayazidi kuyachanganua yote, na asante kwa muda wako Bwana Emmanuel. Tunashukuru pia kwa muda wenu, asante sana. Na siku zote waweza kukutana na taarifa zetu kupitia rubaa za mtandao at www.polytrack.africa. Hapo ndipo ambapo tunachapisha, na pia wakati ambao tunafanya studies za kimataifa ama za taifa nzima utaweza kuziona hapo zikiwa zinasonga on a live perspective. Okay, asante. Diana. Kwa igure fakara goteba ngamba korete ubutati ono tutete kurangeria umurigereria uri sensemo ya Gusii uri se county cheito atatebi nere ngakiaruche ubutati obwakorekanete mbwarete tebirengere libiri bibwenerete kurwa asare nera arore ngaki mugabana nakorete iga magendero aya narororo nari se binyoro byito gekwera otebira yabo bakora bakorera mashirika mangi abateba nga nigenete nga matokea basogeti gare yekene na ndege ntagoteba kigendete gusumbwa chinsemo chia Nyanza agari goteba nugo kosereri kwa mazingira tigandara igwa umurigereri nki agoteba okora il Kristo na gukwana na bari gendete nga nango kwanire nsoko bwakire bwakire bya asa marita ni gongoro ku umwisime wa Josephat Arori uruchinsemo cha tabaka wote entona ibura wekera yekonenga usine tangena sama genderero ki tinka getigo senkero gekogera munabono iga chi project chi avege tukurumaiga maigo mwisimi wa trasoa tindo chinga chigenderet Pono tukwa temne woti ya negali tabaka woti. Enya gitari nere ya bege tuko bagaria asaba taboli ya tabaka woti enya gitari ya rose tuguno mwisime wa pepo. Ekaera pi nogo beka tu monasi no yo mogari usomo clinical officer nechi para techi beyemo. Lakini inabe poete igo dimete go po mpaka ka musimo araroyo rate kocha ainda mago tobekera igenya gitari yaro neroro ne agachire enya gitari yagachire akire rangi buya defensive buya ya gachu no mugabana ya gache tuna chinga kichungwa ende musimo wa nani Simba rate kraswa kutoka kagiranga nero guchikobeka no munasyo yo mo imerende avec neti bana te egetu ya keria kama maria ini kezi ko montara igo mono munasyo uri muri kero mo kalifaro gakayo motenya kama ngo chi Nyamarambe nyumba niri ya gachitu ya karjo itumbe forest ya liki wanchangiro kene sana na vetigire gari si kirete mpaka Sima yetinga simba kera kala te corona lira cheko ekogoto ya bege toje ibiru yerire chitangi chiaga chituchinga kichungwae muna bone tanginere itumbe yemo eyende ne nyamuri goraria ini fate binde bibikuwa mete umwe-MCA inera ngo cha muri mwamotebya mangana yage kogera na bera toko umwe-MCA nera nabwenete guikia so mugabana turableme umugabana onyoro umwe-MCA nabwenete na nabwate nsemo yae tokwato mwemsio ko kuchimu Kenyanya in fact chi promise ya wote chi ospi tatage tigotagera mutonda site any advice ko chi smonto ndebes alafu ntuanya komorogara ijamtanga iliago kuwa na abantu batanga yae cyo kuwa na twanya okerora atamagende okay in fact inchitinda ramagende rando zitangu Simba soete muna bono gaki tinde mubekera se labora nyarundi naro roche genta kore chipara chiaro se tugunongwae makoli nararo arengo makoli ngakeli ongwaro so chiya makoli ali arengo kachaka yaro se kwati para kabeko morom amma makoli yani chipari chiame robo nyansi njanya gukororu emetaro ya ticha nire timanye dimatia saba wati tokoro utafiti yabo mpaka bagacha konyoranga ya kisinere tanga gakite watu beke bia kaya bia mono sebirengere bia asante sana Diana nigwete nsoko bwakire nyango ngaki bwakire ndinara nyakundi
kuru gituru kya Kinoti. Paul Track yatebire nga mugabana bwe county ya Kisii noyo Kakamega Fernandes Baraza na ubali busi asa magendero. Yari mune ndo bakati wa Kisii County. In fact aradi ndrara ya. Ore ande muna Kisii General Faro. Ngora kwere eraini. Yano ye okoje konyoro. Lakini ntwarara sama tukabwa ngo igaga bakorigererie korosia none nyagitari eri wodi ende bagateba na gwaka na jibiri cia barwire bare ngoro kanya cia bere kire igoro. Pono mai mune wodi ibone ile to kuona haba ige ya crack. Yana de yebwa timu cyane kana bikuta bamba bayitenya ndera babikira sibarimo. Emechandeye yacha gocha bono gose yakabera oro kurukare because nabo turatoke tugusaba umugaba n'ibintu ebingonyore budget yabwate erenke. Ya because nonye karungwa yarengo mezano yarenge menge mono yarengo. Okay. Nonye x-ray ongwa x-ray kwa mawade nguna de dinarigesi wade smartphone inoto miru yani digital scan and is nothing. Okay, biya mona sebirengera biyaho. Hello soko bwakire. Wakira sasa. Ngoro ira county. Kama ni mugaba no nena mbere ngari. Ngorigere linde dayo ito. Kora county ya Nyamira. Ambara kwa na. Ngorigere litore babege to bali batanga ne busira kini ngorigere litore tumanya lakini ndo yotage no gwe county ya Kisii. Lakini nene bo gukwanira magendero nyo kolira nga kioro cha magendero mugabano ito Amos Nyalibo kware ko boli gulitu kuri rero nga kikware ko morete. Hello karogolire nsaka bwakire wakira ngato kwa nere semambi yabona. Hello ngato kwa nere semambi yabona. Christopher kurwara yayi Urijumbe Christopher Tebanga nara ngiri mai amagendro nara ko no itumbe nga chitangi natwa de makumanya ibindu ndiro mutumba ara gukora ntoko de indu yimo tumba twa de banga ngano mugabana ya iso kuri libona chitangi jiko kwa chengi jimo tumbo itobisi bayimu yona bada ya no mugabana mugabana wadi ga ya ne gukora. Okay. Mwenga banta bange batike tu mugabana meme baralenga korega timaidunga kya bantu banda bako kachya. Ase birengera biya umugabana okoride meremo. Wise korigera liboni ga tipara nyinge tipara nyingo mugabana akoride. According na inje mugabana okoride ga. Okay. Lakini bone linga bantu bwate beef nere meze talibana bagwanja muntu. Igoliyo mana lya kisiasa ndregati. Ineliyo mana tulya kisiasa. Okay, pia mwana sebirengera biya. Akino mugabana yari ga na akoride. Ya mangana makama kaya bantu kumonta kwangita na okara no takara era ro akora. Okay, igona boko igwana na ratings chia Paul Tracking ambia babegete. Ibindi babegete mugaba mitero kali miru. Kandi abantu banje no mwe tenga kiri yo abantu kanyaramba nyanga kitu solution ngento. Ono nyata ariko kora ebara ko kolis. Okay, ese bintu biriyo koligera biya magendera baba ari koligera ligoro yo bwagachi bw'ikibara bari koligera ligoro ye obwagachi bw'ikinyagitari na mono koranga sector yawo cyane nebekire boronge mbere biriyo rocho mugaba nakolire mono biraba identified legacy ya paro ko ikinyagitari according na inje otemire sana no ngo nimisi ya mario banko igware ngo temari. Okay. Yo ne liyo gwa kusaigo bantu kutakutaketi kimaya. Haya, pia mano. Hello, soko bwakire. Diana. Niwete. Nakibwakire. Wakire buya. Ngaki mugabana obwe county ya Kisii na Fernandes Barasa obwe county ya Kakamega na ubatanga ina soko kora magendero. Kiombe ya Paul Track kia soko kiri robot ria ya soko tigoro ngaki birengera biya wira igoro yo robot yoru wa bagucha bakora obutati barigeria magendero barigeria no ene nchira tutakeire go improve ese bintu bire kubwata no robot ruabo county kyokoru ne yetalia. Enja so whatever mugaba no korire gasi kiagera ne body ya nenkorwa. Yetalia ndire.
lietana Alex John Oginga barate yetari goeteka meyo nsema kionsi ekibekira maram na kiabe getuya andi kiga sindere uya ase amara mwaere takanyese igagatigarite nakamo na ase toteba ase ensemo ya afya amijaribu ekiagera ekero twarora tangaza kulika abanyagitari ose 105 ine egari kworo kinga nare komite tinamba ere kinyagitari kyatigere tunjera buna bono ya gesabakwa na rona a contractor ya yekolire yatigari asini ni chakega na ekero naona bakorie gasi tenga bunenga kierie nkoro rero nabokonya abanyagitari bade bakoenda office mapema asikombe adinama tukamakuru nonya abandi bakonya gukwana ngatarakora rero ukorire kiagera one cia irwe gendo atebi ngomo chando noro abokoro geshukire within a span of 6 months. Sawa. Igoro mokoli murimi bwe county gose igoro mumenyi bwe county tu. Yange ndo omumenyi. Na ngokorande gasi bakoroka community health promote. Buna antuna botoroche akona boto shughulikia yake kiagera mtu abete ngaki ya umo governor ngwaye. Tare ko kende to kura none sabuni but with this current government nkona botema bari no nyari chikora nyoru ningo tomali mbiyama nese birengelbia sema mbia bono Diana ntaite to bwate na turaira na turakwana soko bwa kiro gokeye liogirie TV yago na lingo koigubiya liogirie TV oyo gabegete liogirirerie TV goro sana asoroche bagendete kuruchi message cyabo nabo kurigereria so mtandao torore ngaki bagorwe birengereri byabe semambi yabono soko bwakire ale soko TV kibwakire bagire mungare ngaki kambyande nungure tumutegerete wani muswati yo minda muswati yo mina na mugwani sasa hizi kwende yo mara tenje ngotonge dinto binde ebi wo chapiaje gabana vera toke akorire gasu tutara akora yagiri sindu eto kubuse ari bo tuti anje etro ani gira kipa yari ka yongwa na ro seti dinto ane bone gendo yo gumyo ka nyora ngeringa ekero uzito kwa mate merina no manyete merina ibikonya pando basi tengo mie kerega bane otenga namba 1 na de na kuwe ga bane kwana na ni goro ye kawa goro ye chae na kito kerire wisiri wento kurendwa mate ke ndana choro yo musi bate birenga libinde biringa egasio mubunge nerore yo mu MCA nero ne yo mugabana banta bagora nyore bakoligererie gasio mu MCA barora ebwente ko be yo mu gabana. Hello. Okay, karekana obuli kurwa sembe indoche chimessage na kire kiakire swakagere gateba nga abande bateba ekyombe kyo baramanya ngokia buli tia mabolio na abande bagateba nga nigo bagendete komanyanga ninki kelie kigendete bacho muligereri ngoto kwa nere semambia bana soko bwakire Diana kwa igule birengereri byabo kisimi kiakire na igule birengereri nategerete bya sana nande na igule nga ebare kabere ekisemo nkire kikwegerera buna togote basi kikuranere kwegera nere tari kwegera bale batebiringa omugavana okolera magendera sinsemo cyabo nande bale batebiringa ikyombe kikira kira korobo tukiwiya kirirende egati yabondo chebanchiranga bakorirwa amagendero nambale batanchira ne babala abande mbale bagendete kubulia amagendero babugate classic examples isbagul kya yeli ogire TV tumaye gukwana naye please
Kayeli ogire TV ndo gukoigwa ka ugendete gukwana. Soko bwakire. Ara Soko TV. Ngaki bwakire. Wakire ngoro James Nyeriki. Ngoro busomali cyake Nyamira County. Nangana yona batewa karo ko ya kisi na Nyamira. Actually the state the mother of the truth in Simbanate ngubwa wana ituturia dote mata wani kutiri kanyagera. Kera wone karo ko yeri ngana karo ko kombe kisi na Nyamira. Nyamira suma ese Kenya ngime tusiege. Kai. Tira sigere kanyagera moyo ando karo mo ngero nyali. Nyamira wote badusiegete kwara tari county chinde kwara aligereiri. No nyenda boyo. No sago pima karo ko yeri no ena magendo para nchiyo school kiraire. Ndone binge birere abantu mazenge mbiro rutenere na bakansora. Anaba MCA. MCA. Kiro dine na bapunge. Lakini bolo ji wana na ba totore ji kwende bere kamati bere andi kwende ji punge bere. Punge bere ya me tego chi beso me timbe ngara atini ni ma ko ere mi aka ya ere. Okay. Aso wenga comparing Kisi na Nyamira. Actually that's the mother of the children on la tindi moto Nyamira Kisi. Lakini nankora dara Kisi na Nyamira. Kisi is better than Nyamira. Pia mona sebirengele byao. Soko bwakire. Kayeli ogire TV. Hello. Oyo. Ga kaligende. Mtaigwana. Dindo chegaiga oya agendete araiga kulikaga. Please, governor has tried. Abandi barabagate banturara magendero negatie birengere byabaligere bagendete kurwa rwanga so mtandao sentubwate wali batebira sesema ya Facebook. Mogali kanga tiga machieso timaitinkia aliho teba tagenderati. Igateba tunga tiga machieso timaitinga ekerengero kyangiri kikikyara nabalikire golioka kolende ndoche kurwase ensemo ya Facebook tenara jujumbe chikariko gutumanga gitena bokorara kora Sesimi studio nari urachinyora sencho ya bene tigandara bwa tesimire gaiga soko bwakire nakire no sentu bwakire abuna Diana bwakire biyangaki mbiyande oyo ni Bernard ku pipeline ngaki pipeline mbiyere pipeline mbiyere mbiya to babwate na ndo je bwaja kile comment meroberi wando je mbiya more TV aja ko ben kom mbiya mono so mi jamoni ane kotema simbarati kotema yendo to korwe se meli ya Kitutu North kotema magendo lakini ndatema kabisa kyagero madabani ga ndurde die ga election bono mlogo chikovaize nabo wakwenda na one time okay yobo ni ga kolegas kagile nate madengo na bwete nyalibo ga Nyamira nya okay Nyamira ro na mabe ni bwata niebe na Kisi yozi ga Nyamira ndete bakaundi ga Nyamira ro yere yuzana Nyamira sa ibirengere byagerese sana de wigera no wana Nyamira tata baro Nyamira ndeke duma dine riere kere ndenwe ona didindu eti abuti anya dabe gwandi ane kaundi ane biyer ki ekera tewe county ya Nyamira maigere kara yera kingo kurwa 1 baka 10 6 wekire lisili bagalia katanda limo soko bwakire tunganya tuli ko rumurubiri bona soko bwakire okay yobulire Diana kwamba karolekana ngaliberera ndira igase bali bakale gateba nga abande kurwa boigesa village agateba nga nigagenda tegutubwati abodo chemu director agenda teteba gachisa na jire chigenda tekominyoka soko bwakire ai hello soko bwakire okay Diana director agateba cheli tigalite sana na ibere
Sana na ibere. Dade go nchiri sana ibere tutete bateba chitigalite chitaika isatu. Tubasa ibere. Daiji simi chigada tego chaga igachigo jam. Soko bwakire? Soko bwakire? Bwakire biya. Ningo to kwanere. Mongare simi ya butoka. Mongare go gwa butoka tebe batokore. Simi ya butoka? Mongare mo gwana nere simi ya butoka. Tei wana na kuigure wana. Tuwaga ya tutwaga ta wangi aki. Ega no manye tega para te quiero correr aquí county on. También cuando vamos a segurar mo siempre como la porque querende como bunge. Vamos a coñorar allí se ga banene. Okay. Depende. No se corre siasa ya vivo no te creo nada que diría como te vas a corrobarse. Ya no te vegas ya coliru. Como te vas a que se corrobe tú que ya te vegas se tra corwa. Oye. Ahora, el inconveniente es que hasta aquí ni que tito es un evento yo andaba todo que tito guato maeme. Ya coringana no coringa, bueno, quiere pues una moranga. Quiere no mapei. La quiere moranga ni me to mapei. Ani dito que gente que haría mandorme, amante dito magendra, por favor, como moranga y no, que tera que te voy a ver. Aquí no vamos a llegar a una como se graba de Okay. Asante sana. Tugatubwate yo mwali. Soko bwakire. Bwakire bia. Ningo kwana keyeli ogire TV yao. Keyeli ogire TV. Na ruro na koki. Kwana bana. Jali sikurbo na basuri. Abantu tigabaisha nekena ki. Umugaba nako korarega. Okay. Nanda abantu tigabata bakusenga. Okay. Ajo mohamu sio ya kana korega. Ngabo je mohamu sio no mohamu sio na kana korega. Igo aba MCA na batarekira n'ibintu binde. Yes, igo batarekira n'ibintu. Okay. Aba MCA bande bakorete. Baramunga ibako rusikibaza abaramunga bande barabotali gukora. Ntoko bekira ara ibintu byose nara obo bebora saba MCA. Kubwatekana n'obutatio bwa Paul Track na bwegenete nga imirimo yaye ne bebwerete ko banambeyemo kera ko yeligerie county ya Kisii. It's okay. Okay. Okay, ngiye kugarango tema. Ara cyuru kiba saba na bakire ngumbu kosoba. Ara mu shode ya gitari ya go ta ba ya bantu ba ku. Aba ndikiba. Okay. Na ga ndete ko buatiri abu na da ba ki ata ko manya bantu ba ga de ya gitari no kiba ga ite kya gara matuko ya ga ji na mataka na. Okay. Aya, ebe to binde to de binta ga ta ko. Yo nya ba ga ta no ai wo. Kwa na hadi kiba sa aje ra ko ndi kuwanda. Kamenya lakini wewe anajo watalege wana katika karo siku kile kabisa kama international airport yani wewe chati pia mwana sebirengere asante sana bia asante sana ni ndo chegaiga yamo ndo chechinga kichele Diana Innocent Diana. Truth be told, the governor of Kisii has done what men didn't expect. 1, reduced corruption. 2, brought avocado seedlings. 3, roads are passable. It is those opposing the governor, those doing it politically. David from Kisii. Rata yabanga obulimi wakini wetera kwaina na chi tetera abini chi duka kitochiro ka seedlings. Hash avocado. Hash avocado chiroro. Tima tigo sengo ye bugata go sengo itiga nere yo mwelio. Soko TV bugakire. Bakire biya. Ningo to kwa nere. Oyo kwa no mamnya yo kubekeranya not. Agekeranya abumbi ye mole. Biya tole tata. Umanye zitiga bamanye gao wananchi. Bamanye no muntu okabukiba yakini cya serikali. Dago tanganya kiri cya devolution. Na bakorera magendera. Bono mwa tubone minya ligara utete kwa nini the government. Cannot be given more money because they are serikali. Like
yako wewe weekend ndio jina kwa gachi na ema harati hiyo amefanya kazi vizuri isipokuwa nezi nitaka kujiba lakini na ndo mate abantu abange abwate paso no girache akigeko gera ande bakumukwana bobe abandi bamukwana buya ebyombe byo botatibira bingo chabiri byabaikera byabugulya maoni eno ebyombe byake ebigo chabya kwa rachi polls byarwe birengera byabana byabana inchingaki baligeretia magendera ase chi county ase binyoro intumbi iwe peikera kwa sababu njengo ranga mono abantu aba igo babwate paso no giraje zenegera kwa bakwana bagabana buya abandi bakwana bobe aina abantu abange banalire koserwa one bote baseru jiba haje serikali ibaje okora magendera bono tukurikira nyali babanda abwate zikuru abana akonya na gabana yasara dinero okorire bo nyali boguri kigali igo kore tipa okay biyamono ayasa asante sana tiatukorera abu Diana tugendera abu tugosalia tiatukira birengera bienaniro kuigure muri elio bora yare kwa bana indulero ndo butati tware gakora bagateba tukwira chinga giturada tutegerera gibwata tebito sokie percentage yes soko TV buruguriwe soko bwakira namono tware kwa batukurigereria kiombe kia Paul Track una kia ruwe toro boti ruwa Diana asigia tebeto mugabana bwe county ya Kisii Paul Simbarati na boigo no mugabana bwe county ya Kakamega Fernandez Baraza nigo bale ase na Mbeya maso okara magendero ase chi county chiabo mugabana anwe iguru bwati boigo kwaralire birengera liga igabya baligereria sipakale gotebanga ekira bakurigereria magendero naro abande na barumba bwate chinsemo chinde no murigererio ndateba chinsemo nchiro konyora mugabana atareira magendero konyora mugara igeta atareira magendero yento kilia tebirenga kibwenete bono abaraya banchani bagende chinsemo chose na barua magendero na boto kuna kagendereria nkwane yo mwancho murigeri chinga kichinde na ndekera turabese mbeo tuligeria magendero itoge kwara gusine yeito ya magendero na ndamono nchinga gerete ngatiga nkore Diana kurwa sensembo yane nihete yankore ringoti umurigeri ngambia mono asangire na ntukurwa challenge chisa 12 go chamambio kiraboniga ande ndo kumera na ankyo asomurubire nsoko bwakire muna butamu mwanchito murigeri nchinde yana ndemo timwatia mangi na nchiriro sentio jango alia sensembo ya kamera studio tubwate kamera hito nga Dr. Zack Dr. Zack ni nkoroche kwaro yonde nare tumuibuli ya urende sana na barbecue Barnabas no ara sense million denere studio tumira ne mambia somurubili soko bwakire tokole mna twakora lero